Eh, igo torabange ake, timanyeti ng'aki ngochaka, but tiga ng'e my elder brother atobange. Eh, ritang'ani pole sana ase omong'ina Jemimah korara, twaretire amagombo aito korwa ase omochie o Maisiba. Ase eng'encho ye chinsa, tindoche gose ni ni introduce abanto aba bonsi pi. Igo nkokora. Abande bono omong'ina atigare, efamiri suka gocha aa, omo abande basalute iga gaki mosoke. Mbuya mono ase eng'encho ye chinsa, ase eng'encho ye chinsa. Abaminto ase rituko ria rero, nonya tore ase amabe nabo nkobakwania bairire inche ase amarieta nkorokwa Daniel Oyo bw'Enchogu. Inche noyomwabo omogaka maiso igo onde omoke gochia ang'e gochia inse, maiso bagatonyora bwango iga, taiyo inche bweka ntigarete, naba aba nabwo efamiri ya ya maisiba nabwo inche ng'a baria baika iga iga. Inche omong'ina nimomanyete amatuko amange, Nonye tinkineti matuko mange rende aya nakinire namomanyire, omong'ina ogocha nka aria otokwani buya, agokwana ng'ora, nonye namatanga ekero intwe tomenyete gochia nka aria maate manga, tanya komocha goika oo ekero tobwate nonye nobokong'u. Igo nomong'ina amanyete mono pore yaito buna bw'onchong'a, ekiagera abande inka maate babwate amatanga ande ororo, inche naura ase engencho onde inche bweka tiga ntire gocha abande batigare maate. Igo ase efamiri y'omong'ina Jemima, na abamwabo nabaire pore enene, na bw'onchong'a engima yabaire pore. Mbuya mono. Mbuya mono, mwakorire buya ase ogosika chinsa. Ah, nilikuwa nimeita Chikorera lakini hawakuwepo. Vile nimeita shemeji wangu, wametumia nafasi hiyo kuua nyoka wawili kutumia fimbo moja. Kwa hivyo mmenisaidia sana, asante. Uh, ekerubo kana koba ang'e nabateimo baang'e ase eng'encho tore nomo our member of parliament of uh, the, the, the county parliament and he is a little bit busy he is uh, hurrying to another funeral again I would like to take this opportunity to identify him and give him 2 minutes to give us uh, his condolences and then aende. Duyane Anthony, welcome and thank you for coming. Asante kwa nafasi hii. Kwa majina ninaitwa Anthony Onkundi Kirage. Naende mwambaka ng'egento na Anthony. Igo nachira goteba pole na korora mbirambe chia ase omochie omogima bw'omae. Eh. Nimekuja kutoa rambirambi zangu kwa familia ya mama Jemima aliyetuacha na kwa familia yake nimeona Mama Jemima alikuwa ni Mkristo na alikuwa ni mama mkakamavu. Hata kifo chake kilimpata kilikuwa kifo cha ghafla, kulingana na vile nimesoma hapa. Kwa familia ya Umae na kijiji kizima, poleni sana. Pokeeni rambirambi zangu na za familia yangu pia. Nimekuja na marafiki zangu hapa ambao walikuwa wamejumuika pamoja nami kwa sherehe ambayo tulikuwa nayo hapa Mesawisawi Secondary. Waheshimiwa wenzangu kutoka kwa County Assembly ya Kisii, na nimeomba nafasi hii kwa sababu tuko na matanga mengine mawili. Nimetoka kwa hii sherehe hapa nikakimbia kule Nyamesocho, kulikuwa na matanga na nimemaliza kule nikasema nipite hapa alafu nielekee kule Chironge kwa sababu kuna mazishi pale ya yule principal wa Rangenyo Girls ambaye aliuliwa, anazikwa leo, na pale wafanyikazi wetu wa kaunti wote wako kule na wamenipigia program iko karibu kuisha, nifike kule kwa haraka. So Mheshimiwa Bwari na Mheshimiwa Ruth, dakika moja mjitambulishe, alafu tureshe kipaza sauti kwa wenyewe. Nami na wasalimu hamjambo. Ningependa kuambia familia pole kwa kumpoteza mama. Kwa majina mimi naitwa Ruth Onkoba, kwetu ni hapa Gesusu. Mimi ni nominated MCA Kisii County. Wageni wetu, our leader present, our church leaders, the family of Mama Jemima na watu wetu wote wa nyumbani, tunawasalimia hamjambo. Mbuyamole. Kwa majina naitwa Dolphin Bwari, nami ni nominated MCA kutoka kaunti yetu ya Kisii na natoka kwa ward yetu ya Masimba. Tuachire kuru pore yaitu, pore yaitu yekenese family ama kweli na maruru. Tunaomba mweke hii familia katika maombi wakati huu wa huzuni. Na tukiingia kwa ule upande mwingine, leo hapa si siasa, lakini tunawakumbusha abang'ina baitomora Hustler Fund nero munye manyete mwaigwete ngochere morosie ebiombe chibesa echiga chigocha tokorere ebiasara chibesa chia Hustler Fund ngocha chire chitobwatesi mwatwa egasi eye iga ase ekaunti yaitu ya Kisii na intwe tomochi omositi oito o Kisii County gakimbia mono naende omojumbe omo MC oino okorokwa Anthony Kerage mwamotera mono mwateba egento na Anthony gose ninu mware gotera morochi obekire esuti ebitisati akabekire buna abekire esuti iga nere abakorere egasi tari bogaki gose abaroseri chinyagitari narora okoreta amariogo nabaikera mogende nyagitari mwaigwa amariogo mokorwa naende bono chisukuru echi chiaito chia nursery etwamorereire na gaka egento na Anthony nursery school chiaito nchirikiya ekero abana baito aba abake bagwente bagenda banyora amazingira are amaya tari bogaki gose nabaibori tore abana abatokonyora ntotete bagende chisukuru chimbe iga egento na Anthony akore buna mwaterete tari bogaki naende nabwate ekina abang'ina moraimoka mwensi mwaka amarunse mosabe mogosaba omomura oyo abakorere egasi emiaka etano nche gaki Dolphin Bwari eria ring'ete egasi eyane nagekoriera na obwari bwabwo. Asante sana. Asante mheshimiwa, kwa sababu ya muda tigambakira abantu baminto asanti mbuya mana sokombekire esuti buno oyo minto bwari atebire nase eng'encho eno na inche mesete eria kabere mbono twachakire emirimo eye mwaturika nareta mariogo nyagitari yaito ya geteri naende nimaete nibwate ebintu ebinge biteneine ebi bitakeire korekebishwa igo buno mu MCA nindigererie ebintu biri bindengete More especially chipara chiaito, chinyagitari, amo ne chisukuru chiaito chia ECD, ne chiira chiria twarierete abanto baito buna chibursary. Igo mwebange January iga, ninche ntangase amang'ana e chibursary ne chinyagitari, omweshimiwa oito omogavana Simba Arati, twachenchirie esystem yokoenana amariogo nyagitari. Korwa maega, amariogo iga agachire, amanya gotomwa gochia ase chidispensary, amanya koeberwa nchera gati atagoika chinyagitari chiaito, naki gekogera mogoika oo mwatebwa ng'a gachie echemist gete ogore eriogo gete. Amariogo twaretete aa bono goika enanu na omochoko. Igo abanto baminto, ki tokonya kwebanga ase obisi yaito ya obo MCA, Bono intwe tokoegwa amabaga atato buna abanto buna aba MCA. Naende omochie oyo iga noo narusetie omosecretary one oyo ogocha gokora egasi ofisi iga aria ya Gesusu. Ngai Dorothy ngai are? Is Dorothy around? Dorothy nara noo arwete omochie oyo nere omosecretary one Inche nimanyete ntokore emeremo amo nainwe, amo nabanto baito bonsi ba Gesusu, na inche monsaberanie ekiina kiane kere, erinde nyare kobakorera emeremo eria mwanchegete. Asanteni sana, naomba nafasi ili nitoke, tuko pamoja na ninawacha rambirambi zangu. Natoa shilingi 2000 na Mheshimiwa Bwari pia amenipatia 1000 na Mheshimiwa Ruth amenipatia 1000, zote ni 4000, ninaziwacha hapa ili zisaidie familia. Kwa wageni, mkirudi mrudi salama na mtuombee na muombee familia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Pole sana Bishop, pole familia Nsingi Mayamuma, asante sana. Asante Mheshimiwa. And on this note also I want to say Mheshimiwa wetu Daktari Manduku alikuja pia kwa sherehe ya kutupatia basi kule katika shule yetu ya Mesabisabi, na aliposikia kwamba kuna matanga hapa ametuma rambirambi yake ya shilingi 2000, na hizo pia mimi naweka katika sahani hii tafadhali. Kwa hivyo zimefika. Alikuwa na shughuli nyingi kwa sababu hata katika hayo matanga ya principal mwenzetu huku ndiko ningeenda, lakini siwezi kwenda kwa sababu ya mamangu. Asante. Kufikia hapo ile Ekerubo tafadhali kuja na wimbo. Ekerubo ikitoka, ndugu yangu Daktari Bishop Henry takupatia dakika moja tu utambue wageni ambao wametoka nini, alafu tuende kwa kanisa kwa mahubiri. Mji huo hauhitaji jua. mwezi kuangaza pale. Nuru yake Yesu yatosha kuangaza mjini pale. Mji huo hauhitaji jua wala mwezi kuangaza pale. Nuru yake Yesu yatosha kuangaza mjini pale. Habari hizi za mji ule wa Yerusalemu, masikio hayajasikia na wala jicho halijaona uzuri wa pale. Mji huo unaandaliwa, mji huo hauhitaji jua wala mwezi kuangaza pale. Nuru yake Yesu yatosha kuangaza mjini pale. Mji huo hauhitaji jua wala mwezi kuangaza pale. Nuru yake Yesu yatosha kuangaza mjini pale. Daraja tumeandaliwa kule mbinguni, meza kubwa tena ya kioo. Maswali tunayojiuliza yatajibiwa tukikaa kwenye ile meza. Tutakutana na wapendwa wetu wale waliotangulia ni furaha tena iliyoje, Yesu akitufuta machozi. Tutakutana na wapendwa wetu wale waliotangulia, ni furaha tena iliyoje, Yesu akitufuta machozi. Daraja tumeandaliwa kule mbinguni, meza kubwa tena ya kioo. Maswali tunayojiuliza yatajibiwa tukikaa kwenye ile meza. Tutakutana na wapendwa wetu wale waliotangulia, ni furaha tena iliyoje, Yesu akitufuta machozi. Tutakutana na wapendwa wetu wale waliotangulia, ni furaha tena iliyoje, Yesu akitufuta machozi. Kila mmoja ana nafasi yake pale. Nafasi yako haitatwaliwa na mwingine. Kila mmoja ana nafasi yake pale. Nafasi yako haitatwaliwa na mwingine. Ni wewe tu ujitahidi, ni wewe tu ufike pale ni wewe tu ujitahidi, ni wewe tu ufike pale. Nafasi yako iko pale, Mungu Baba mpendwa kakuandalia. Matendo yako yakufikishe kwenye ile nchi tuliyoahidiwa. Nafasi yako iko pale, Mungu Baba ikufikishe kwenye ile nchi tuliyoahidiwa. Asante kwaya, asante Ekerubo. Wale vijana wa Nairobi, vijana wa familia wa Nairobi wako wapi? Yako yakufikishe Vijana wa familia wa Nairobi wako tuliyoahidiwa. Nafasi yako sawa? Kwa sababu hawako, chief, one minute or 2 minutes tafadhali, tuingie kwa mahubiri. matendo yako yakufikishe Habari. Asante sana ile nchi Chairman kwa nafasi, na mimi nataka nichukue nafasi ya kusema pole sana kwa auntie yangu Jemima, mtoto wake kina Madam Gladys, kina Nchera na wengine Pop, poleni sana. Bishop Omai, poleni sana kwa kumoteza mama yako mpendwa. Kulingana wakati, hatutaki kupoteza wakati kwa sababu program iko very tight. Sasa nataka niwalete wale ambaye assistant chiefs wenzangu tunafanya na hawa wamekuja kuomboleza na mimi, mkuje mbele kwa majina tu peke yake na station yako na kukaa, kwa sababu hatuna wakati. Kindly come forward. Wale ambaye wako kwa service na wala hata wale ambaye wameretire wote kuja mbele. If you are on service, out of service, please come forward. Thank you. Mbuya mono senior seribaga tiga ntebie efamilia ng'a pore inche ase amarieta nyansimira nyansimira noyo nyakweba tubekaine nsaroche igo abanto baminto pore ase ogosiria omong'ina Chemima. Familia Yomae ambaye mmewatotesa mama Chemima, poleni sana. Poleni Madam Angela, Madam Gladys, Bishop na wote abamame bonsi, poleni sana chianti chiane sokolo yane, poleni sana ase enchogosirelirwa mukamuro mino tiganya sabalemi nandabae obolemo ntasamalieta. Kwa machina naitwa Chanet, assistant chief Omobera sub location. Mimi ni nephew kuhaba kwa Omae niece, boleni niece kubotea nchi andiko kuchwa. Okay, mbiya mono nche no omoiwa ase iga iga oyosirete mbaba inde enyaroka ya Laili Laili noibwonchiri ambaye baba marehemu maati igo, poleni sana nandi tiga Nyasaye balemi, pole sana, mbiya mono. Jina langu ni Charles Murang'a Nyakeruma. Nilikuwa senior assistant chief. Serikali ikaniambia enda nyumbani sasa upumzike. Huyu mama marehemu, wakati wa ujana wangu naona nyorete omusubati one gabwoye agantebia gende nere seino igo uyo mama urarire. Bwana principal, ukiona watu wakiongea lugha ya mama unajua masisi ni mila. Hata ukienda kwa kabila zingine watu huongea lugha ya mama. Thank you so much. Asante Senior Nyakeruma. Na sasa nataka kumuarika Teria Chief Dickson Kenneth Omariba akuje atoe pole kwa familia ya mama Chemima. Alikuwa tena rafiki wa ndani sana wa mama. Mama tukiongea maneno yake ni mama alikuwa mpendwa mwenye kicheko. Karibu senior. Asante naibu wangu wa chifu Mesabsab sub location Geteri location. Majina ni Kennedy Dickson Omariba, the senior chief one Geteri location. Ningalipenda kuleta lambilambi zangu kwa familia ya mzee Onkoba. Mzee Onkoba alikuwa ndugu yangu. Huyu mama marehemu ambaye ametuaga amekuanga rafiki wangu wa dhati, alikuwa mshauri wangu nyakati zote. Nikitoka Lio Chungo nilikuwa napitianga hapa kwake kwa ushauri, ndio nipande nikienda kwangu. Hivyo sasa nimepoteza rafiki wa maana. Nataka kuambia familia poleni sana. Jambo la ajabu ni kwamba hata ile chakula ambapo nitatumia nyumbani saisi nimeifuna kutoka kwa moja kati ya samba zake hapa mwezi wa 8 mwaka huu. Mtu kama huyo huwezi msahau. Akinipatia shamba, nilipopanda mahindi ndio nikapatwa na ajali nikafunjika mguu. Nilikuwa nibalilia mara ya kwanza. Huyu mama ndiye alinipalilia mara ya pili, ndiye alirudia shamba yangu. Hivyo niko na machozi mingi na nashindwa vile nitasema. Familia yote kina Daktari Bishop, poleni sana, na Mungu anajua mahali ataweka huyu mama. Ni mama alikuwa mtulivu, mpole, mcheshi na alikuwa na roho safi. Mungu atajua mahali atamweka. Nimepaswa kuelezwa kwamba kuna machifu papo wametoka sehemu zingine. Karibu please, dakika moja hivi. Wakati chifu anaendelea kuongea, ngaliomba yule daktari wetu wa Geteri Dispensary, Sister Tabitha, please can you come forward? Chief, your name please. Rietambwate ribe igo ndirikogokia banto bange lakini omochibunde inche ondwete rinyansiongo ase anchera asogete bono rende nainche narora omogambi nainche tiga nkoba anchera onyora abamura abarende anchera naende nabo kwacha goteba ng'a ting'iyo onye ndiri gwacha nainche ng'akwa ebicha mochi konya kworokia chiari ng'a omochibi omogima nagenda gochia maatari motagocha gocha incho yaani indu ase atambe atambe naetire ebituo naende ng'ende ntakirie ebicha nkieke bono mogontebia inchocha anchera tingwancha ng'ai abana bari bao bari Sharon kwapi Dero nondo igwete ase ang'ana na atagocha nondo igwete ng'a nere tigabwateraniwe tigache gocha naende motote ng'a yaisanie naende ngocha gochika ande oyomo ekero onde nka na omong'ina one moche morang'aka bono niga mogocha mwanya kong'akera mbuya mono inche ngoroka omogambi onsombi mosenior chief korwa Nyansiongo location borabu tingwaneti bobe. Thank you very much, Chief. Sister. Nabakwani mwensi aba mwacha korera omong'ina Chemima mbuya more. Bono nabaire pole abana nabo omong'ina oyo iga kera omong'ina ono omosani oito orenge gocha arenge nyagitari arigete eri twagosori nere kera aigwete bobe otetaire ero ninka aigwete bobe twamoa amariogo. Bono egento nare kobainyori neke momaete covid nere abanto twanyorire chisindani naende ntogenderete konyora nimaete ng'a mbare ororo batanye konyora nonye na entang'ani nare gosaba abanga buna igo onye bare iga iga ntwabaretera eriogo nabo okonyora entang'ani onye kwanyorete entang'ani nkwanyora eya kabere nabo okonyora eya kabere na ebooster nere ororo igo nabasabire buna mogokora iga moche gocha ensemo aria notore mbuya mono. Thank you sister. Umesikia corona pato ipo? Tafadhali mtafute matibabu. I want to say this, principal. Kwa familia yote yenu tutashirikiana kwa vyovyote vile. Jambo lolote ambao mtaona kama mtanihusisha, I cooperate with you, tuweze kushirikiana na tufanye kazi. Thank you very much. Thank you chief. Asante Bagambi. Kabla sijapatia kijana huyu wa Nairobi ambaye alichelewa atupe ripoti yao, najua the staff mates to my sister Angela are here. Tafadhali muje dakika moja ndio tuende kwa kanisa. Tafadhali. I will not fail to recognize you. Wale ambao ni wa Gladys. Oh, ni wa Gladys. Sawa sawa. Gladys and both of them that is. Wale wanaofanya kazi pamoja na dada zetu, tafadhali muje dakika moja nanyi mpate nafasi hii ndio tuende katika hali nyingine. Can you finish also? Nami ngoja nichukue fursa hii kwa niaba ya vijana wa Nairobi, Nairobi team, niwasalimie hamjambo. Nami nimewakilisha vijana wa Nairobi kwa lambi sawa walituma, nitaweza kusoma. Kama ingewezekana ningewaita hapa muwaone, lakini nimeambiwa nafasi ni kidogo. Sasa ngoja nichukue fursa nikaweza kuwasoma majina. Nianzie Samuel Obaga Matonda 1000, Tirimba Matonda 1000, Obiwa Anyona Matonda 1000, Elijah Ogoti Omae 1000, Fred Omae 1000, Ongoba Isaboke Mirioba 1000, Andrew Matonda Rangi 1000, Evans Rangi Matonda 1000, Bernard Nyambane Rangi 1000, Joseph Matonda Ongware 1000, Kigengondege Mirioba 1000, Magoma Matonda Ombura 1000, Cliff Ericha Nyasimera 1000, Joas Matonda Rangi 1000, Keva Mirioba Isaboke 1000, Joshua Anyona Mirioba 1000, John Ndege Mirioba 1000, Joas Mumanyi Matonda 1000, Obed Tirimba Anyona 1000, Charles Maranga Matonda 500, John Abel Mirioba 500, Josephat Nyang'aya Michira 1000, Bob Matonda Abrendi 500, Elijah Matonda Abrendi 500, Espon Charles Mochengo 500, Dafini Abel Mirioba 500, Geoffrey Ongoba Mirioba 500, Benuel Nyambane Rangi 500, Dan Abel Mirioba 500, Paulo Matonda Paulo Matonda Abrendi 500, Julius Nyanamba Matonda 500, Gilbert Nyaro 500, Jobes Ndege Mochengo 500, Joseph Isaboke Mirioba 500, Momanyi Machogu Mirioba 500, Omai Anyona Rangi 500, Joseph Matonda Mirioba 500, Ezekiel Mirioba Onjomba 500, Kiriago Machogu Mireri 500, Ongoba Daniel Michira 500. Hayo ndio majina ya wale ambao walitoa pesa, na ningependa kusema hivi, ase balimwe igura mayeta abana butu tumeranite rituko ria Aramisi riude yarenge tugaikaransa na abaminto tukaigora egurupu tugasangereria chibesa korwa Nairobi. Abanto abana baminto mbare bare Nairobi batari go contribute na intwe tukubasaba abaibori bari more iga iga mubatei banyara koba bagotojoin Nairobi nene abange tore Nairobi, lakini ase bari bagokora egasi nabwo abwo mwaigure bari bataiyoga motei abaino batubwate si nara inabwate Kenya saba seseni. Okay. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Sababu tumechelewa na tutaki kula masaa mengine, nitampatia mwakilishi wetu nene machache alafu tuketi. Nabakwaniri mbuya more mwensi. Mi kwa machina naitwa Rose. No ngokora egasi Nakuru na Gladys. Above all nonye togokora egasi amo, they are like my sisters. Omong'ina oyo osira iga are buna mama. Naende noe tware gocha, nabo tware gocha gocha abange, but tulikuwa tumepoteza mwenzetu pia, wengine wameenda huko Mount Elgon matanga ingine. Otherwise tungekuwa wengi kobwa buna tore bono iga. Inche ase amarieta nkoroku Rose seito nkia mokama iga ninka Frensi omogaka tata akoroku master. Bono ngoteba iga ase abana baminto Gladys na Angela na Bob. Omong'ina ere osirire takoirana naende nintwe toramobwati. Abakwete onde tanya gocha atotebi lakini egento nkobatebi nkeri ng'a mbatiga omochi bwa omong'ina osire bono. Nabo batigaire, they are the pillars bono bwa omochi oyo. Batenene firm, babekane amo, baigwane, bare osie omochi bwa omong'ina ogenderere. Intwe noo tore amo ase amasabo, etogokwana bono tokogenda tobatige. Igaa nabo tokorera nainwe, lakini ninwe togotiga. Esolution ya omochie oyo ninwe. Bono twabatigeire, mobere amo, Gladys na Angela, my sisters, morosie omochie oino. Noo tore amo ase amasabo, ntokobatiga, na Pastor noo are iga iga amaete buna ebrata enene, takobatiga. Omochie nonya omong'ina ogenda, mwatigaire. Tigara buya, nto no ekero tokoirana, bado natokobainyora naende tobai tobasabere. Tinteba amange, esauri chinsa chiaerire, Nyasae abe nainwe. Asante. Asante. I have only one step. Itaro SDA, karibia tafadhali na wimbo tupate mhubiri kuendelea. Lakini kwa sababu unajua wale watoto ambao wanapeana pesa katika vikundi vile vya Nairobi na Nakuru, wasiposikia majina yao itakuwa ni vibaya. Sami, 1 minute. Itaro ikiendelea kuingia. Tafadhali Itaro. Asante sana Bwana Chairman. Nataka kusema ya kwamba watu wa Nakuru nao walifanya kazi mzuri, japokuwa pesa yetu tuliweka kwa WhatsApp kubwa. So if you allow me, the Omae family did a very wonderful job led by our brother Dr. Bishop. Our uncle Bishop Elikana walifanya kazi mzuri. I don't want to read the amount because sio pesa kidogo. My brother Jailas alifanya mzuri. Uncle Evans Ongware, we received your donation. My brother Peter Nyakramba, Ndege, Daniel, ulifanya kazi mzuri. I even received a donation from my brother Honorable Mesa Kobonyo. One thank you. Na wote wale walifanya kazi na crew team, pesa yao ilikuwa well received. One thank you. Asante sana. Kwaya iendelee tafadhali. Itaendelea. chingong'u Ntokonyara koyatanga Rituko riria Yesu arache Amakweri aya nasiriwe Togoke mono Tochenge mono Omobisa makweri erobuire Rituko riria Yesu arache Amakweri aya nasiriwe Togoke mono Tochenge mono Omobisa makweri erobuire Tomenye kare na kare. Baseseni abaminto abagokwakorwa bono bamwegenete omonene bagocha bagenda monere. Baseseni abaminto abagokwakorwa bono bamwegenete omonene bagocha bagenda monere. Rituko riria Yesu arache amakweri aya nasiriwe Togoke mono tochenge mono omobisa makweri erobuire Rituko riria Yesu arache amakweri aya nasiriwe Togoke mono tochenge mono omobisa makweri erobuire Tomenye kare na kare. Rituko riria Yesu arache amakweri aya nasiriwe Togoke mono tochenge mono omobisa makweri erobuire Rituko riria Yesu arache amakweri aya nasiriwe Togoke mono tochenge mono omobisa makweri erobuire Tomenye kare na kare. Rituko riria Yesu arache amakweri aya nasiriwe Togoke mono tochenge mono omobisa makweri erobuire Rituko riria Yesu arache amakweri aya nasiriwe Togoke mono tochenge mono omobisa makweri erobuire Tomenye kare na kare. Asante kwaya Itaro. Mikakunya. Bishop, tafadhali Daktari Kefa Nyamweya, cha kuhitaji dakika moja. So. Asante sana Rambirambi. Sheila Magoma umochokoro ambaye anaishi USA ametutumia 2000. Honorable Manduku 2000. Mheshimiwa Anthony Kirage our MCA 2000. Buari Dolphin 1000. Ruth Nyagechanga 1000. Na kama wewe umetumwa, tafadhali ulete rambirambi yako. Asante sana. Tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu msimame tu. Na Najua uwezo ukakuja hapa bila ya mke wako, kwa hivyo kuja tu tupigwe picha. Hatutaongea, lakini muje mupigwe picha because itakuwa ni vizuri. Na hiyo picha nataka tusimame hapa, ndio Gladys asitoke pale, lakini tusimame this side. Jane, mnaweza kuja Sabera, mnaweza kuja marahaba, Mkorona, tafadhali Risa, Ryan, naomba awe wote tutasimama hapa ndio tukue captured kwa hii picha. Tafadhali, sijui kama mnanipata, naona mnakuja hivi, naona nataka msimame pale tupigwe picha penye Gladys yako, ndio at least picha ionekane. Angela, wewe unaweza simama. Churchill, you can join them and Gilbert karatika chisemo chirabera amo inu abande suko kuchumaega kuchumaega. Sasa hawa ndio raba ili waliwande wale maega waichoro. Okay, na wale wameolewa kwa poma ya Omae wameolewa pale chini. Akina Lydia mko wapi? Tafadhali njoo. Lydia, Kellen, Carl, Reverend Rose, tafadhali tunataka tufanye haraka kidogo. Najua nafasi yenu iko, lakini ndiposa tusaidie programmers hapa. Tafadhali njoo mchukuliwe picha. Sasa huyo anakuja anafaa blue ndio kere nikirubonere mwane. Mukio kaba kaigora erio kaigo twakoranire tukong'ita nyomba. Twakoranire. Huyu anafuata ni Karo. Karo imokia okoboko igoro. Oyo nomong'ina o Fred. Aba abaruete Meru. Reverend Rose, I'm, I'm sure you will have a minute. Chukuliwa hiyo picha, msifunike Gladys. Asante sana. Mokogoti, mmekuja na hawa wako. Basi sasa inua mkono mufanye hivi tafadhali. Asante, sema Bwana asifiwe. Asante. Sasa yule mmoja wenyu utakuja hapa in Isaya kwa sababu ya ni hapa yejisemo cha Johnson. Jamani. Alikuwa tukija hapa yeye wa kwanza kutukaribisha na he was so much friendly to us. Sababu ya hiyo, that's why we came to say pole sana kwa this family because we have grown together, we have stayed together in times of, times of joy and want to thank you so much for the cooperation we we have received from you people and we wish that huu sasa wa lifestyle ambao late my parents grow, tunasema kwamba hawa tunapatia pole sana. Pole family wote pole. Asante, unajua katiba imekubalia hivyo. Sasa we are covered. Kwa hivyo asante sana basi watu wa minto mtu wa vera sangi joye chinsa. Tafadhali mumeona vile masaa imeenda. Sasa kuko na wale relatives. Bocho muchibuo mae. Wale bale chikase ni chiongoba. Bale chikase ni chiomo gako mae. Wonchiri anya koriote nyumba ya mwanyasaka. Na kemumana nyang'ara tenenango igoro. Igo muunderstand ndo bali natora. Ko masasi na barora muko wapi? Kutoka kwa familia ya the late Nyakeramba. Auntie Agnes. Aha, fanya tu hivi wengine. Wengine wako huko chini ya miti. Pia mana sana imukiga bano. Muma mnaweza kuwafanyia salute. Kurue familia ya Mirero. Aha, fanya tu hivi. Walimu ruete Ivanjole. Asante. Tunaona tunawatambua nyinyi nyote. Ubarikiwe sana. Walimu ruete kwa Botondo. Sobo umungina Mandere. Mungu awabariki sana. Bali baruete sobo umungina Nyabando. Mwachire koleta pole. Nyasaye basesenie. Bali moruete chachiri usichali iko mambo ngina ingiangi kwa kisungu. Tunaikorogea tunamaliza halafu tunaendelea mbele. Sasa bali moruete bosingi. Bosingi korubwa njinga. So mungina nyaboka nyandi nyaboka alenge moya kanga mwaja. Abasingi, osingi mwamunaria tari korinya maikongo. Oria begetaga bini ngoria. Baiso kai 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 mbuyore. Tata aye naye omuya abamura buya bwango ndisigiti etaratwata oyo atwaire onya yasaria mwakere chinkobi nonya tore amatanga mbuya mono thank you very much baria morwete korwa bw'omogaka sokoro ng'era mwatenena ango mboto ango moinani Mungu wa neema awabariki sana familia ya marehemu ango John niliwaona wote Mungu wa neema awabariki familia ya Nyanjoga Mungu awabariki sana asante sana wale mumekuja kutoka kwa kina nyumbani Churchill akina Auntie all the way from Uganda Mungu awabariki asante sana omong'ina Cherusha uyore mama ina biara Angela asante sana Mungu wa neema awabariki nyinyi nyote mumetutia moyo basi kuko na director wa Peace Junior Academy Mungu akubariki sana I recognize you na wakati kama huu pia tumeheshimika sana ukiona bishop hapa ako na korera bishop anabwate korera yaye kwa hivyo korera mumuro bishop bwa monene uri omoengineer nanyiomete omwana omonyagitari omwana oito omonyagitari igo ekorera yaito noara omogwasiri uh, Bob uh, kutoka serikali ya kaunti ya Makueni, tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu uh, nataka ujisikie ya kwamba uko nyumbani. Karibu sana uh, karibu sana mheshimiwa. Mumuroche kara monyerere uyu ni uyu ni ngong'onta guo maenderuya na ni mtumishi wa Mungu. Asante sana Kolera. Eh, tafadhali tusalimie. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Eh, nitaongea Kiswahili maana ni lugha ya mama. Um, kwa familia ya kina Omai na wote ambao uhusiano na Jemima, majirani na marafiki, nalete rambirambi zangu niseme poleni sana. Nataka kusema poleni sana. Nimeangalia katika ratiba, nimeona mama yetu ambaye ni anti yangu, kwa sababu nimekuwa kolera wa sijui kama mnamuita bishop wenu ama kijana yenu ama huyu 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 tumejuana kutoka mwaka wa 2000 tuwa reverend tuwa pasta wangu na unajua Yesu alisema ni katikati ya watu wao na katika watu wa nyumba yao ambapo nabii hana heshima. Unajua hivyo, maana huyu mtu Kefa Mea, Waomani. Huyu ni mtu mkubwa sana, sio kwamba ni kolera yangu, lakini ni mtu mkubwa sana. Unajua ni vizuri kusema hivyo. Biblia inasema anayestahili heshima apewe nini? Heshima. Huyu ndiye askofu wa kanisa kubwa la Kipentekosti linaloitwa Redeemed Gospel Church International. Inasimamiwa na huyu kijana wenu na mnamuona tu hapa. Si ni kweli? Na nimekuwa church elder wa kanisa lake kutoka mwaka wa 2000. Sikujua kwamba mtoto wake na mtoto wangu watakuwa marafiki na watakuwa kuoana mpaka nikakuwa kolera. Hata mimi si nimeheshimika, nikakuwa mzee wa kanisa mpaka nikakuwa kolera. Sasa hiyo ni, ni manufaa zaidi, na nashukuru Mungu. Sijui sijaona Rose, eh, Reverend Rose. Oh, nimekuona. Hao ni watu watumishi wa Mungu na Bishop Henry waheshimiwe. Eh? Wafanye nini? Waheshimiwe. Nimekuja kuleta rambirambi zangu anti wa Bishop yangu, na tulipopata habari, Bishop alinipigia simu, ndio mama ametuacha. Nikasema nitakuja. Nimekuja nilete rambirambi zangu. Mke wangu kesho kuna rafiki wetu mwingine huko Kaambuki Bwezi ambaye ana mazishi, ndio maana hatungekuja na yeye, ameenda huko, ameenda huko ahudhurii hao mazishi. Bishop na wote wa jamii na marafiki, nawapa pole zangu. Mungu awafariji, Mungu awafariji. Huku Kisii sio kama huku kwetu Ukambani, si kweli? Je, mimi ni Mkamba na Wanakamba wanasema mtu akufi bure. Sijui kama Wakisii wanasema hivyo. Hata mzee akikufa, Wakamba wanataka kutafuta amekufa kwa nini. Hata akiwa na miaka 100 wanasema hakufa bure. Wakisii wanasema hivyo pia, wanatafutanga amekufa kwa nini. Waafrika tu, maana Biblia inasema Mungu ametupatia miaka 70 na ukiwa na nguvu miaka 80. Dada yetu alikuwa na miaka ngapi? 70. Twapaswa kushukuru Mungu kwamba ametupatia maisha, amemlinda, amelea watoto. Amen. Kwa hivyo sisi, maana tumeokoka, tunajua uhai unatoka kwa Mungu na ni Mungu peke yake anachukua uhai. Hakuna mganga mwenye macho mekundu ama meupe anaweza chukua maisha ya mtu. Ni Mungu mwenyewe na wakati wa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Asante sana askofu kwa kunipatia nafasi ya kujuana. Hawa nyinyi nyote ni makorera wangu. Ni kweli. Sijui korera anafanyangwa nini ama anafanyanga nini, lakini kwa sababu mimi nimewapatia binti, unakuja kunifanya kitu. Sio mimi nimewapatia msichana mkakuwa korera. Hiyo tutaongea siku ingine, sio ya mazishi. Mungu awabariki na awafariji. Asanteni sana. Chinga mono, waronyorire, ere Matuko onsi Ayo omosacha Omokungu Eyone ira y'omonene Nayo omokungu Omosacha Eyone ira y'omonene Ayo omosacha Omokungu Eyone ira y'omonene Nayo omokungu Omosacha Eyone ira y'omonene Kamuwaso asenyomo Namageine muraiwe Ayo nara yokogetya Moremererie Ugusaba bwaitongoria Mobe inwe abegenwa Kendo tike batanana Matuko onsi Kamuwaso asenyomo Namageine muraiwe Ayo nara yokogetya Moremererie Ugusaba bwaitongoria Mobe inwe abegenwa Kendo tike batanana Matuko onsi Ayo omosacha Omokungu Eyone ira y'omonene Nayo omokungu Omosacha Eyone ira y'omonene Ayo omosacha Omokungu Eyone ira y'omonene Nayo omokungu Omosacha Eyone ira y'omonene Ayo omosacha Omokungu Eyone ira y'omonene Nayo omokungu Omosacha Eyone ira y'omonene Ayo omosacha Omokungu Eyone ira y'omonene Nayo omokungu Omosacha Eyone ira y'omonene Ayo omosacha Omokungu Eyone ira y'omonene Nayo omokungu Omosacha Eyone ira y'omonene Ayo omosacha Omokungu Eyone ira y'omonene Nayo omokungu Omosacha Eyone ira y'omonene Ngumu sana. Ni uchungu ambaye unless you've gone through it huwezi kueleza ni uchungu aina gani. Haswa mimi nimepoteza rafiki, nimepoteza sijui nitamwita aje, kwa sababu mamangu alikuwa every morning akinipigia kuniuliza, alikuwa ananiita profesa. Profesa ya toto, naki kwabokire rero? Sasa sijui nani atakuwa akinipigia simu na kunijulia hali, because ile challenge niko nayo si watu wengi huielewa, but mamangu alibeba huo uchungu na mimi na ninalia kwa uchungu mpaka sahi. Nauliza Mungu maswali mengi yenye hayana jibu. I hope one day atanijibu, mbona amemchukua sahi. That fateful day simu ilikuja asubuhi, mi nafikiria ni Toto ananipigia, kushika nakuta Nyakundi. Nyakundi yako wapi? Nyakundi is our first cousin. Na on that note, aba tata, aba chianti na all my relatives more nkaga tigamba inyori. And now I'll talk in Kikisi kirimanyete gekego. Nyakundi achete seito in the year 1988. Aro omwana omoke. And I don't know egente kabantu bagoteba Nyakundi airane sobo, sobo nereri. Sobo nereri akoirana. Because onye omenyire ga my late brother kera asirete, no asirete ase mekono yaye. Naende bono unfortunately mama osirire Nyakundi nere ogotoa that report. Omochio na gesancha aga 2 weeks ago. Naigure bantu bakonyakorera isika abu na omochio no obono osiekiru. Nkiogo siekiru. Kwa nini ifungwe? I'm here. My sister Angela is here. My brother Pop is here. Wajukuu wako. I have a son. My sister has 2 sons. We may be far. Nche nabonda abe challenged abe akeigo kutokuja hapa, but ntobwate messengers. Friend, auntie friend was a, na auntie Tabitha walikuwa very close na mom. Na they will still come here. Bado watakuja vile walikuwa wanakuja kutembelea mama. So mkiwaona wapee hiyo heshima na hiyo upendo wakati mama alikuwa hai, kwa sababu kuna ma nicknames mnaitana hapa, muendelee nayo. Singependa kusikia sasa ati kuna uchokozi imekuja hapo. Mama amelala, lakini sisi tuko. Tuko. Na hii boma haitafungwa. Haitafungwa. I would like to give a lot of thanks wachungaji wangu ambaye mmetoka Nakuru. Moso Reverend Pande. Reverend Pande wakati alipata habari 6 a.m. kwamba mama amelala, she left what she was doing na akaja kuniliwaza kwangu. Na akaleta maombi kwangu kina Reverend Peterson and the cathedral every day mpaka wakati nilikuja na hata wakati sikuwa. Reverend Peterson, on behalf of the cathedral, rudisha salamu zangu za kwa provost na wengine wote, na mbarikiwe sana sana sana. Wakati mtu anapata msiba kama huu na unafikwa karibu, it makes the burden lighter. My relatives kutoka game, nimewashukuru sana, mmekuja kwa wingi. Mungu awabariki sana. My mom Catherine ametoka all the way from Uganda. Huo si upendo? Mungu ambariki sana. Bishop, yani wote ambaye mmetushikilia, Mungu awabariki sana na mtuweke kwa maombi, kwa sababu si kitu rahisi. Si rahisi. Mom, wherever you are, smile with the angels. We love you. We love you. And always fight for us in your sleep. Thank you. Relatives, marafiki, marafiki wa mama, watu wa nyumbani, hamjambo nyote? Hamjambo tena. Mimi sina la kusema. Dadangu ameongea kila kitu. Kufiwa na mama ni kitu chungu, na sisi ndo tunajua chenye tunapitia. So vile amesema, hakuna kitu nitaongeza. Ni kuwashukuru tu nyinyi wote, kila mtu pahali ametusupport, na mmeona mmetusupport mpaka hii mazishi ya mama imekuwa colorful. Tumempatia befitting send off which we really really appreciate from the bottom of our hearts. And I think ile upendo tuko nayo kwa watu yenye mama alitufunza ndio hiyo nayo mmetuonyesha leo. So tunashukuru sana, mbarikiwe sana. In whichever way ulichangia, be it financial, be it moral support, be it any support you gave us. Tunashukuru. So mimi tu nitasema jambo moja kwamba mama yangu will forever live with us in our hearts. So nashukuru, sina jambo lingine. Dadangu amesema kila kitu. Kwa kumalizia, thank you my sisters. Kwa kumalizia, you have heard au mmesikia Weyule. Weyule Gladys ugukwana igoro ya Nyakundi. Nyakundi ng'ai are? I think igari maate. Yeah. Vile mumesikia kuna mwaigwa igoro ya Nyakundi. The truth of the matter, Nyakundi gachete oyo minto, by the way, is my first cousin na our brothers kutoka kwa mzee Uncle Mochengo the late wako hapa. Alikuja akiwa kidogo sana, kijana kidogo, umwana moke kabisa, kwa morocho wote naende miango ya moretete orendire omochi oyo okonyire anti ase emiaka emingi apart from mang'ana adi nakwana igoro ya Bob twadiscussirie mang'ana a Nyakundi on how he will be appreciated. Tigera a family amang'ana aya mowasiwesoiri. Tafadhali, mi naongea kama kiongozi na kama kijana mkubwa wa familia representing all of them. We will see how to settle Nyakundi vile tutasettle Bob. Tuko na wachungaji bwana MC na kanisa letu la SDA hapa ambao wametoka mbali. I'm going to kindly request all the pastors apart from the SDA church. Tafadhali, pastors, if you can stand from Redeemed Gospel Church wako hapa nyuma. Reverend Musyoki, tuko na Pastor Aiko na kuna wengine pia nafikiri the pastors who are somewhere. We appreciate you for coming to stand with us. Mbarikiwe sana. Na kuna wengine kule. Thank you so much, servants of God. God bless you. Mbarikiwe. Wale colleagues wa Angela, tafadhali, wakati MC aliwaita mlikuwa mkikula kule chini. Where are they? Colleagues wa Angela. After this, when MC will take the mic. Colleagues wa Angela. Wako wapi? Where are they? Oh, please come. Please come. Come and eulogize. Thank you so much for coming. You can see, mnaona hii familia iko na marafiki wa karibu sana, wako na relatives wa ajabu. Let them come and eulogize. And then after this, tafadhali MC, you continue. Yangu iliisha. Yangu iliisha. Niliongea. God bless you. Abasani bomong'ina Jemima barure ase chinse chintambe gocha komorora naki akwenigwa, nkobakwani bwairire buya iga. Aba toteneine aa, etogokora egasi Kisii Gen Kisii Teaching and Referral Hospital, ase Angela agokora egasi. Oko na ogokumia, Angela all this time, ekero tobwate obokong'u, Angela nere otomaete, she is a counsellor, ere nere ogotobeka ang'e na Nyasaye, tokumeti ng'a rero nki tokomotebia, lakini rende, Nyasaye namaete, amatuko ya omong'ina, nime calculate nanyore ng'a abwate emiaka 70, this is the prime time are go enjoy na abachokoro, lakini tori ko kobeka blame to anyone, Nyasaye nere omaete. The CEO of the hospital, Angie otebire pole, abwate board meeting. Na aba chinurse ntosireti, enurse yaito eyemo nesireti omogaka oye gochia iga aria marani, abande nabo bagenda, tware konyara gocha twensi. Ase bono mokogenda, motige amasabo ase efamily eye, naende hakuna kitu ya nimesikia omochie oyo pop, watoto watakuwa wengi, naende mokumie. Because omong'ina oria onye gakabwate, onye onye kabwekeine Angie, I'm telling you the home is blessed. Because Angie nere hope in the hospital. Thank you. Ase enchera ribaga, monto agokwana rieta lakini aba Kisii General twarwa. Okay. Thank you very much. Asante sana our friends. Thank you for standing with Angela. Bwana MC, ukich- ukisimama. Oh, thank you. I have somebody here called Mheshimiwa Meshak Obonyo. Please come. Meshak. On behalf of all the cousins, aongee, you continue. Don't even sit, you stand up. Mbuya mono Bishop, mbuya mono my brother Henry Kennedy. Eh, natenenire iga to talk on behalf of the nephews and nieces of Mwamatonda. Tinkagereti na nintwara amange ngokwana, but I want to say this. Bishop ameongea and I think he has answered several questions chiarenge obongo bwaito. Tari bo? After he has given that kind of talk, ekero akwanire ekeri kiarenge chinkoro chiabanto, intwe buna abaigwa gocha igaa egento togoteba, our sisters Gladys, Angela, our brother Bob, our cousins who are here, take heart, tiga Nyasaye abakonye, and buna abaigwa igo togoteba ng'a fare thee well aunt until the second resurrection. Narigereirie abana abaminto bakwanire with authority, and I want to believe ase erieta ria Yeso omochie oria bwanko yane Naftal notenene naende oprospae buna abande batebire. Mbuya mono ase ogontegerera, ki tokoruga togende nomorembe o Nyasaye, tosabere omochie oyo, chinguru chia Nyasaye chirwe igoro chike, chisororo, inyoe Nyasaye otoete obomoyo, torore abana baichire buna emege, iga abwo omochie o Nafitali. Mogoteba amina? Thank you so much. Mbuya mono. Thank you so much for that session. Madam Isabella, with a song, please, wherever you are. We are now winding up. Madam Isabella, wimbo tafadhali. And I think now I will hand over to our church elder to bring our pastor to give us the word of the day. Thank you so much, Madam Isabella. Totang'anire na Yeso, tochenge na ntogoke. Totang'anire na Yeso, orogendo rorokoera, tokogenda ria igoro. Enseria ya Nyasaye, enkeria ya babui. Tochenge na ntogoke, totang'anire na Yeso. Tochenge na ntogoke, totang'anire na Yeso. Baba ominto ntomorore, sokoro nere ntomorore, tata ominto ntomorore, mama ominto ntomorore, bana baminto ntobarore, bairi baito ntobarore, basani baito ntobarore, abegeni ntobarore, onyerio kabegenete, naitonye twegenire, Yesu mwana Nyasaye, ntomorore nero mubaso, nsanere ntomorore, Eliya nere ntomorore, Enoku nere ntomorore, ababui bonsi ntobarore, baria bonsi begenete, tobarore, tobarore. Chingenu chikobao, barendi babo bakobao, obo wenya tibokobao, Mario gabo takayo, marwaire takobao, emechando tekayo, marwaire takobao, emechando tekayo, chinkenu chikobao, barendi babo bakobao, obo wenya tibokobao, Mario gabo takayo, marwaire takobao, emechando tekayo, marwaire takobao, emechando tekayo. Babo minto ntomorore, sokoro nere ntomorore, tato minto ntomorore, mamo minto ntomorore, bana baminto ntobarore, bairi baito ntobarore, basani baito ntobarore, abegeni ntobarore, onyerio kabegenete, naitonye twegenire, Yesu mwana Nyasaye, ntomorore nero mubaso, nsanere ntomorore, Eliya nere ntomorore, Enoku nere ntomorore, ababui bonsi ntobarore, baria bonsi begenete, tobarore, tobarore. Chintakana nchikobao, obo borakati bokobao, obo takati bokayo, ebibe byonsi mbikobao, amakweri nasekererwe, amariga takobaroro, amakweri nasekererwe, amariga takobaroro, chintakana nchikobao, obo borakati bokobao, obo takati bokayo, ebibe byonsi mbikobao, amakweri nasekererwe, amariga Amariga takobaroro Amakweri nasekererwe Amariga takobaroro Ominto ntomorore Sokoro nere ntomorore Tato minto ntomorore Mamo minto ntomorore. Bana baminto ntobarore Bairi baito ntobarore Basani baito ntobarore Abegeni ntobarore Onye rioka begenete Naintwe onye twegenire Yesu Huo wimbo ni consolation kwamba wenzetu ambao wamelala tutakutana nao iwapo tumeamini na wao pia wameamini. Asanteni. Enokunere ntomorore Ababui bonsi ntobarore Apene furaha eka amaja aneno i ayane o kwa eri kwa eri o nueta ya ye o ta ya nueta ya ya kwa e yanguni aye aye enwa ya esa ukamiso ta ya ya nueta ya ya kwa e yanguri aye aye enwa ya esa ukamiso ta ya ya nueta ya ya kwa e yanguni ta ya ya ta ya oh nueta ya ye o ta ya ya nueta ya ya kwa e yanguni aye aye enwa ya ya sa ukamiso ta ya ya nueta ya ya kwa e yangu chei mimi ma kwa eri oh nueta ya ye o ta ya ya nitimi ya ya kwa e yangu ni aye are enwa ya ne sa anti ta ya ya nueta ya ya kwa e yangu tunun ana kwa eri anti makoro ina ana alisarama iya ombea una ichike una atena ya tumingone apendwa kwa eri mapendwa wetu nyumbani yalisalama una iya ombea una ichike ana anti makoro orara una iya ombea una ichike una atena ya mbinguni apendwa kwa eri mapendwa nuna wetu nyumbani Dar es Salaam. Thank you so much. Oh, thank you, thank you, thank you. Moi wambia mono. Asante sana. Bono, wacha nirudishe kwa elder wetu, church elder, atuendeleze tafadhali. Na tuwe watulivu tafadhali kwa neno. Asante. Asante sana MCA kwa kuendesha sisi kwa kipindi hiki kifupi kisuli, na wakati hii sasa ni nyakati tunaingia upande wa kanisa. Mama huyu amelala, ni mama ambaye alikuwa alijiunga na sisi kwa kanisa pale. Chochote tulikuwa tukifanya kwa kanisa tulikuwa mkono wake ilikuwa inafika karibu nasi, alikuwa anaweka mkono kwa kanisa yetu. Kwa hivyo tunashukuru kwa haya yote ambayo ametendeka kwa chini, amelala kwa mkono wa Mungu. Situkubaliana na hiyo? Sasa wacha niombe nikiingia upande wa kanisa ndio tuanze tuamini sisi wote. Baba aliye juu mbinguni, hii ni mchana mwema tena. Ona hii mkutano ambao imesalia ukaa hapa uwanja huu ambao tunaomboleza pamoja kwa mwenzetu ambaye amelala, ametutangulia, amepumzika. Sasa wakati huu tunapoleta mafikira yako yetu yote kwako Baba yetu, tunasema ni asante. Wakati mama alilala mliongea naye, na wakati hii tumekuwa tumesudia ya kwamba amelala. Sasa kaa nasi kipindi yenye tutakuwa naye, Mungu tusaidie. Tumeomba hayo machache katika jina safi ya Yesu mkombozi wetu. Wakati hii nachukua nafasi hii, tuko na wafanyikazi wa kanisa. Naanzia deacons wote wako hapa, wasimame juu, wafanye hivi mikono, na wadeaconesses wote mahali muko msimame juu, mfanye mikono namna hii. Deacon, deaconesses, mwefu hivi, umati waone. Asante kwa hayo. Alafu nirudi tena upande mwingine, elders wote wenye tuko hapa, elders wote wa makanisa yetu, simama juu, mufanye mwefu mkutano kama mpo. Kama tumemaliza hivyo hiyo, sasa tena wakati hii mmefanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ndio. Asante, asante sana elders wenzangu. Sasa tena wakati hii naye nichukue nafasi hii nimlete pastor wetu Jared Nyekeru. Karibu kwa kuleta pastor wenzetu. Okay. Asante sana Elda kwa ajili ya nafasi ili nimurete mhubiri. Abantu baminto nare nkobasaba oyo bwate ogekundi aria, aye, soka gochia aria oragamba. Orwang'erende morandike akorande. Naye kobwate ekundi aria, soka nobwate obosibore. Lakini naende mbuya kwara iguru ring'ana. Koigwekera pastor akorandia, nagosaba kwa omweri nokuya. Nsatari echiarire mono. Igo bono obatoereru bobororo. Nami pia ningelipenda nishukuru kanisa kwa ajili ya kunipatia fursa hii, na kabla sijawaleta wachungaji, familia hii nawapa rambirambi zangu za kipekee, kwa sababu mama ninamjua kitambo. Wakati nilimjua nikiwa pale kama katibu wa kanisa, yule msichana wake mdogo huyu na ndugu yake na mama walikuja huko, na siku moja nikakula kwake. Naye ukitafuta vitabu vya washiriki wa Itaro hautampata, lakini ukitafuta matendo hapo ndio utampata. Bwana asifiwe sana. Ako, yuko hapa, lakini vitendo kama ni ujenzi ni pale. Nikiwa katibu wa kanisa alikuwa anatuma zaka na sadaka zake pale. Juzi kabla ya ugonjwa kumlemea, tulikutana kwenye mazizi fulani. Nikamuuliza, je, uko hai? Niko. Akaniambia hivi, mimi niko hai. Nilimuuliza mambo ya kanisa namna gani? Mimi kila mpango wangu, hata chochote mnialifu, hata mipango yangu ni Itaro ndio itasimamia. Mimi sikufikiria kwamba anaenda kufariki. Unajua wakati alipofariki, hayo ndio yalinirudia. Aliniambia kwa kinywa chake. Kotwalenga matangari. Akantebia inche, ekanisa, ebinto biane, nemirobiri yane, na kende, mwantebi, mirobiri yane yonsi, ndogorari. Gakwete nari nainyorete ng'a, kai, nabantebete, iga ni namakweri aye. So, kuna wengine mambo ya wokovu wao Wengi tutakuja kushangaa. Wale ambao tunajiona sisi ni Wafarisai. Unajua kuna yule ndugu, wakati ndugu mdogo aliporudi mjinga, mjeuri, amekula mali ya papa yake, papa anamfanyia sherehe. Ndugu mkubwa analalamika, hataki hata kuhudhuria sherehe, eti amechinjiwa ng'ombe, yeye hajawahi chinjiwa nini? Mambo ya Mungu ni siri. Mama huyu ni wa maana mbele za Mungu na familia, vile unawaona hapa akina Bishop ni wa maana. Si unaona vile hayuko, mzigo umeenda kwa nani? Si kwao. Huyu alikuwa wa maana na Mungu alikuwa anamjua. Sitaki kwenda sehemu hiyo nipoteshe muda wangu. Mimi naitwa Pastor Nyakeruma na hudumu katika wilaya ama district ya Metembe, ambayo kitambo nilikuwa district kubwa ya Gekonge ambayo niliwekea Mwenye gari KBE 189G, tafadhali umeiegesha kwa barabara, utoe. Kuna wale ambao wanaenda mbali wanataka kutumia mahala hapa, tafadhali. Asante. Okay, asante. Nilihudumu katika Gekonge district ambayo ilikuwa kubwa kabla ya kugawanywa. Na ninaona wale elders wangu mpaka Obonyo nilimwekea mikono. Na wale elder wa niliona watu wa Mazimba, wale elder wangu mko wapi? Elder wale wa Mazimba. Simama, unaogopa? Ninajua. Okay. Hao ndio walikuwa wananikinga pale. Wakati mmoja kuna watu walikuwa na shughuli kinyume na mimi. Obonyo si muoga. Aliwakemea. Ajui kama liliambiwa. Aliwakemea. Kwa hivyo na mimi ninajihisi nikiwa na watu ambao wanatetea uovu wakati mchungaji anafanyiwa uovu. Kwa hivyo sijakuambia, lakini nilisikia ni wewe uliwakemea. Na hii familia vile tuko hatuogopi. Yeye si muoga. Uliwakemea na ninajua. Ulisema Pastor Nyakima namna gani? Na yeye na mengine siwezi kukuambia, utaweza kwenda kuharibu. Kwa hivyo wacha nikuachie hapo. Na wengine nimeona hata elders wangu wametembea na yumo yuko uliona genda. Ongeri. Okay. Sasa kuna pastors ambao hamkusimama kwa sababu bishop alisimamisha vile anajua. Nikaona mmeketi. Hebu kuja hapa mfanye hivi ndio niliona mmeketi. Nikajua pastor bishop yeye anajua tu vile anaelewa. Kuja hapa niliona mliketi. Kama huyu ni pastor wa BH hapa, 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 hapa. Hapa Geteri. Huyu ni wa nyumbani hapa, Pastor Mariali. Wote karibu ninawajua. Hata huyu ni Matone. Wote karibu ninawajua. Pastors kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Kuna overseer kwa sababu nyinyi ni wengi, nipatie overseer. Kuna overseer. Nani atawasimamia kanisa ya BH? Nataka mmoja wa, sio wewe. Wa Geteri ndiye atasimamia kwa sababu wewe ni wa familia, unataka kusimamia? Haya. Yeye ndiye senior. Oh, wasimamie neno moja, sio mahubiri. Si unajua? Mbia mono. Nche Pastor Johnson. Begi nyasimira. Mubastor ya Oitibonge PH. Omo CD director we district ya ya Riabigutu. Ntagete goteba ng'a pole sana familia na kila mmoja mzee ambaye ako mahali hapa na kila mama na yeyote yule. Nataka niseme ya kwamba ukiona poma inang'ara, inametameta, ni mwanamke. Kwa hivyo wacha turidike, wacha tuseme ya kwamba Mungu alichua mama Jemima vile amelala, hatuna lolote lile juu ya maisha yake. Kwa hivyo naomba tufarijike kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu. Nami vile niko hivi, nimepoteza my step mother hapa. Wacha Mungu atufariji na atutendee mema. Sina mengi pastor, na ni hayo tu. Niombe. Okay. Hapana, sijamaliza. Utafunga. Fanya hivi wale pastors wenzangu. Asante. Pastor Nyagaka ni wa mtakaa tafadhali. Okay, yule ataomba asimame hapa, wengine mkae chini. Eh. Wewe ni wa familia? Okay. Okay, ayande naro agochiacha. Omwana narosire agaigwa omokutano korwa Daniel oria osoro bono. Onyorekanire. Bono ikaransa ngotantani more omorandi. Aye. Ogosaba na Nyagaka tangasa ng'a naye ng'o. Pastor Nyagaka, ah, natebire pole ase enkeye, omong'ina Jemima, natokinia ase ekenyoro eke iga gia Itaru. Igo natebire pole. Yande omoteneneri ase ebura ya Gesusu. Buya mono. Bono aye saba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru katika mkutano huu tangu ulipoanza hadi hivi sasa, wakati tunangojea mhuduma wa neno utakayemtumia kwa njia ya kipekee. Utabariki kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, faraja itashuka kwa kila mmoja wetu, kwa ajili wewe ni mshindi, tena wewe ni tegemeo. Uinuliwe na upewe sifa mahali hapa. Tuwakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu awe pamoja nasi Bwana. Neno lako litakapokuwa likiondoka lishuke kwa kila mmoja kwa njia spesheli, na baada ya mtumishi wako tutasema ya kuwa Baba Mungu muumba mbingu na nchi, umezungumza pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Naitwa Pastor Evans Nyagaka Matonda, pastor wa Ebiosi PAG Church. Nyumbani ni hapa. Asante. Sasa ni kumkaribisha Pastor sina Pastor tena nango tata tima tena nerieta. Huyu anaitwa Pastor Mijira, is my senior pastor and my in-law. Sasa ninaweza kukosa kujua in-law wangu? This is my in-law. Okay? Ege songo muraga ni Buya mono okoyona nyakeruma tugutigana arachakire omonwa nkarende manya kogenda ebi binde ase goika obwakwania abanto amine kia ino nabakwanirie ase erieta ria Yesu mbuya more ninche Pastor Esbon Michira muri koranyigwa egesa nonye moiso onde narenga ogokwana amang'ana amakong'u barenga bantegererete barenga bagoteba ng'a abana abanyaroka tiga barendwe mbasarigwe egekogera abana abanyaroka na efaida ai naro nare gokwanera moiso onde. Kwa familia ambayo imefiwa, naomba nilete rambirambi zangu. Hatujajuana, lakini nimewekewa presha ya kutosha kwamba nije nihubiri hapa siku ya leo. Na yule mtu aliniwekea presha ni jamaa ingine, naona inaketi hapa iko na mwanya kwa meno. Hebu simama kijana. Huyu mtu nilimuunganisha harusi, nilimuunganisha harusi na nilikuwa hata nimemsahau. Aliponipigia juzi siku ya Jumatano akaniambia tumempoteza mama wa maana sana huku kwetu na tungependa uje uhubiri. Nikaanza kutafuta nafasi kwa sababu today was a very busy day for me. Hivi nimekimbia keti ndugu yangu. Asubuhi niliamkia board ya shule mahali ambapo mimi ni mwenyekiti and we had an executive board, so ilibidi niende huko, na nilimwambia, nikamwambia nitaenda board kwanza. Akaniambia tutakungoja. So ilibidi niharakishe, na ninaomba mniwie radhi kwa kuwachelewesha. Jameni, mmenisamea kwa kuwachelewesha? Asante. Na nilipokuwa nakuja nilianza kuomba Roho aniongoze na aniambie kitu cha kusema hapa. Maete ekeroko eni omonto omanyete etabauti nero na ekeroko eni omonto motanaraini tari bogaki. Lakini nikaomba Roho, nikasema kwamba Roho nipe maneno ya kusema, and as I stand, Roho amenipa mafungu matatu, 3 Bible verses, na hayo ndio nitayaelezea. Nikimaliza nitajua nimemaliza kazi yangu hapa. Na katika haya mafungu kuna mambo ambayo nataka tukumbushane, na hayo mambo ndio tutayajua hivi sasa. Ikiswahili kimuki gweti mwenzi aja nero yugonchora buse ng'enderere goita ni Kiswahili iki tari bo kunda agende Gisungu ino mwiko moche nigo nkoba gochio. Aya, nimekuja tukumbushane maneno mawili. Jambo la kwanza ni kwamba zote tunakufa, lakini tofauti ipo na vile ambavyo utakufa. Ng'atwensi ntokoreki ntokwe kurinde ogwatananĩkana nkoro nĩ njĩra ũrakue. Ebu I will try to be as brief as possible. Wale ambao mnasalimia familia ama nisimame ningoje mmalize. Hata kama ni wageni, Hata kama ni wageni watulie. Watulie. Ni vizuri kuheshimu ibada. Salamu zinaweza kuja baada ya ibada. Tunaheshimu wageni wote. Wote ambao tumekuja hapa, tumekuja kwa sababu ya rambirambi na kwa sababu tunapenda familia, si ni kweli? Yes. Kwa hivyo ama wana haraka ya kwenda, lakini walituacha matanga tegerera matera. Ni kwamba zote tunakufa, na neno la Mungu linatuambia, linatuhakikishia kwamba yeyote aliye hai na aliyesaliwa na mwanamke lazima afanye nini? Afe. Nimefika hapa nikapata familia, the daughters eulogizing their mother. Mlikuwa mnamuomboleza mama yenyu na mumemwekea sifa nyingi sana. By the way, nataka kabla ya kuingia kwa neno niwaambie hakuna mtu muhimu kuliko mama kwa familia. Na mama anapokuwa kwa familia, familia inakuwa tumaini. Mimi mwenyewe am a product of my mother. Because if it was not for my mother, wanaume tuna ile tabia ya ku give up. Yaani ekero mwana akoria omotu ochiwateba naye nagotiganire gochiao. Nje natiganetwe. I was disowned by my father. But because of my mother, nikapata tumaini, nikarudishwa shule, nikasoma, and today I am. Kwa sababu ya hiyo heshima ya mama, na mimi ninasimama hapa na hii familia, hawa watoto nikiwaambia, surely I know what you are feeling. You have truly lost a girl. Mungu wa mbinguni atawafariji. Sasa nataka tuingie kwa neno la Mungu, na kabla ya kuingia nitaomba mmoja wetu atakufa. Mhubiri 9 fungu la pili hadi la nne ndio fungu langu la kwanza. I said I'm preaching from how many verses? Three. And I'm not going over those verses. Sitahubiri zaidi ya hapo. Mafungu ni matatu. Mhubiri 9 fungu la pili hadi la nne. Nani yule mwenzangu amepata? Ningepata msomaji nitasikia vizuri. Basomi baiya. Tusimatanga muri gokera ndete gotoka sisi. Kuna kitu kimoja ambacho huwapata wote, mwenye haki hata pamoja na mtenda dhambi, aliye mzuri na yule aliyetakasika na yule asiyetakasika na yule ambaye anatoa kafara Noyo otarikobirwa buna ekoba ase omonto omuya nabo iga ekoba na ase omonyabibe buna ekoba ase oria okoria eira yogotiana nabo iga ekoba na ase oria otarikoria eira yogotiana. Obo nabwo obobe ase aya onsi agokorekana iga inse ya erioba ng'a egento na ekemo gekonyorekana bonsi gekonyora bonsi chinkoro chia omwanyabanto nigo chichire obobe na oborimo obobarimo ekero bare moyo na nyuma yayo nigo bakogenda ase abakure korenda omonto ore ase egati yabare moyo nare nogosemeria na ase ase na ase ere moyo niga ekonyora amaya kobua endo ekwete. Korende omonto ore ase egati yabare moyo nare nogosemeria. Na esese ere moyo niga ekonyora amaya kobua ende ekwete. Anapata mema kuliko simba aliyekufa. Nataka niseme maneno machache kwamba Biblia inatuhakikishia kwamba jambo la kifo huwapata watu wa namna gani? Wote. Leo tumekuja kuzika mama Toto, but you don't know tomorrow it might be you. Kesho inawezekana awe wewe. Na Biblia imesema kwamba wote walio wazuri, wale ambao wanapeana ahadi na kuzitimiza, na wale ambao hawapeani ahadi na hata hawajali maisha ya wengine, wote siku moja watafanya nini? Watakufa. Hii tukeli Mungu kuona. So kiwa tutakufa wote, I have a challenge for you. Nimbwate challenge yesu. Kila muntu ugaiga nanjete familia. Kila mtu anapenda. Hebu nione watu ambao wanapenda familia zao. Yes, kila mtu anapenda familia zao. Hebu niwaulize wasee, ni lini mara ya mwisho ulimwahidi mke wako kitu na ukamtendea? Hii ndiyo iliyo mweli, especially abasacha aba bagusiti gamba tebi abageni mbai. Mboro umanyete ng'a ne haki yao omokungu gokoa kende gionsi keria agokoa. Tari boga? But have you ever promised omotebi ng'a omong'ina rero ase Ase amaya aria gwankoreire, ngosoka ninkorentere agasurprise, erinde kogocha omoringanerie nonya nagatamutamu orore amaino y'omong'ina buna agosmile. Nkobakorera bare bo. Ni lini uliahidi ama ni lini hata pas, pasipo kumwambia wewe ulisema, kwa sababu huyu mama amenizalia watoto, amenitunzia watoto, ameniweka nionekane mtu aliye vizuri mbele ya watu, akibolitigamba tebi abakungu abamubure abasacha abanone chisogisiga bakobeka chiatananekanete buna bwo bomaene akiboli bako bose babisoke n'ebikoroto bitabibwa chisogisi ase eng'encho omokungu akora gento kieke abora reverend osabike chibochogete mwanya kumanya ng'a omonto oyo noyo maana na ndio sababu Biblia ilisema hebu na tumfanyie. Mungu alisema hebu na tumfanyie mwanadamu msaidizi wa kufanya nini? Wa kufanana naye, yule ambaye atakayemfanya akamilike. You will not be fulfilled man if it were not for the women behind you. Am I speaking to somebody? Abasacha teba mina ng'onye munyi gwete akiboli toko bagenda tigabona omong'ina oyo agende esabari wacha huyu mama aende safari abange iga iga mbakorosi ndagera nyumba hawawezi pika chakula nyumbani ni hoteli wanafanya nini ikiwa atapika atapika alafu ile sufuria ametumia aiache hapo aoshi, kesho apikie nyingine aache hapo, ile ingine apikie aache hapo, zikiisha zote aende hoteli, mama akirudi apate vitu viko hapo, aanze kupanga. Siku moja zote tutaondoka. Ni lini ulimwambia mwenzako kwamba hakika unampenda? Unampenda. Hawa akina mama wanataka kusikia hayo maneno, usema naba hata hawa wazee wanataka kusikia hayo maneno, waambiwe kwamba mugakuyu obumaene abasacha mbari ense kunanyorete nilipata egekogera ngotemuri abana numbikirite esukuru nainche nkoragerana kunasabira akanga nabo kondetera akamunyirira ako gaki omogaka tori omuya intwe sisi wa Kisii tumejua ni kawaida. Sijui wale wengine wageni wetu mmekuja, I don't know about your communities, lakini sisi imekuwa ni kawaida. Mama ananipa chakula na kula na shiba na pangusa tumbo, I go to bed. Hakuna hata shukrani, hatuwezi, we can't. Biblia inasema siku moja kifo kitatupata. Maybe omong'ina oyu atang'ane kogenda, huyu mama atangulie kwenda. Sasa ndio utaanza kujua ulikuwa na nini na mtu wa maana pale nyumbani. Neno linaendelea kutuambia kwamba kuna tuko hai ili tuweze kuguza watu positively. Ndio maana hilo fungu linasema mahali kwamba wale watenda mema na watenda mabaya wote kuna kifo, wote kuna kifo. Unaishi maisha yako namna gani? Unawaguza watu namna gani? Wewe unapoamka unaamka ukifikiria nini? What do you think of when you wake up in the morning? Ama unataka kujua ni gani imekuja latest ile muziki? Wewe ni kugugu gani iko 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 siku hizi mnaipata, hii tunaita YouTube, mnaipata alafu unapata hapo imeandikwa kuna kitu inaitwa Vaida Challenge. Unajua faida chama faida omwana inyanya omwana iromo mwana indombo, alafu na wewe uko pale unaendelea kukopi. Hiyo ndio maisha yako, unabubo kimomenyete. So what? Faida ikiisha, where are you going next? Na you go to next. Umeamuka siku zako zote nigorengerereti buno okorigi chibesa ominyogeti chibesa ominyogeti chibesa ominyogeti chibesa nigasi ogokora mpaka ukifika nyumbani usiku. Wewe ni Mkristo na shetani ni mwerevu, amejua kwamba hawa watu tukiwazuia waende kanisani, reverend, hatuwawezi. Tukiwaambia wasiende, ntawakokoraki tukunya. And Satan has decided, akasema make them busy, make them so busy so that when it comes to prayer and even when it comes to worship, their minds will be tired so much that they will not be able to pray. Bona kiakwara abange baino kuna nachakire korandiga ningochire babere batatu basunde gotara omogoike ekanisa gwakora gento kieki. Bwana, it has happened in a church where I was preaching, mahali nilikuwa nahubiri. Mama amelala, ameanza kuota, akaota akaona ametoa viatu, na mhubiri naye anaendelea kuhubiri, anasema mbinguni hatutahitaji hata viatu, viatu vyote tutaviacha hapa duniani. Mbinguni hatutahitaji katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na mama akashtuka kutoka kwa usingizi, akasema si kiatu kimoja, hata kile kingine naona kimeenda. Era igakagĩtĩna ki nĩbikũrũtũ bia biakora gĩntũ kĩngĩ biagenda. Kumbe mhubiri anahubiri habari za mbinguni. Maisha yako unayaishi namna gani? Na ndio maana hilo fungu mwisho, fungu la nne linasema hivi, yule ambaye ako katika watu kati ya walio hai anatumaini. Oyo uri gati ya abare moyo nabwate ginto kieki ogosemeria. What does this mean, my brothers, my colleague pastors? It means that kama kuna wakati unaweza kufanya uamuzi wa kumchagua Yesu kama mwokozi wako ni lini? Kama sio sasa, ni sasa hivi. Mboni gekerure moyo tukumanyiriri mambia gegokora gintu kieki egekoba naki gekogera omoriki oyo agoteba ng'a oyo ana bahati kama mbwa aliye hai. Ni bora mbwa kuli aliye hai kuliko simba aliyefanya nini, aliyekufa. Kwa sababu nani hapa anaweza toroka simba aliyekufa? Wanu umere simba ikwete ijo vyota iye kwete, lakini uranyore sesere mwaye mpangilio tukurigia soko kwisa gukia tukurigia soko tamane njira gwekonya esimba nesese ninkie getindi nesimba, lakini ekere esimba ekwete, it's as good as useless. So it does not matter. Let me put it to you, ngoja niwaambie hivi, haijalishi una madaraka gani when you are alive, ukifa wewe ni kama simba aliyekufa. Haijalishi una pesa ngapi wakati wewe u hai, ukifa wewe ni kama simba aliyefanya nini, aliyekufa. Haijalishi una vyeo vingapi, una masomo ya kiasi gani, wewe ni profesa, wewe ni dokta, wewe ni tajiri mkubwa tajika, haijalishi wewe ni nini, haijalishi. Unapokufa wewe ni kama simba aliyefanya nini, who is harmless. A dead lion is harmless, haiwezi kakudhuru, haiwezi kakudhuru, lakini mtu aliye hai anaweza kakudhuru. Ndio maana Biblia inasema huyu mtu aliye kati ya walio hai, oyore gati y'abanto bare moyo, nare n'egesio, naende nare n'ogosemeria, egekogera nabo akonyara konacha ekina atebe ng'a Yeso rero nagochorire buna omotori bwa obogima bwao. Mtu kama huyu ndiye ambaye Yesu anamzungumzia katika Yohana 11 fungu la 25 na 26 akisema namna gani, msomaji? Yohana 11 25 goika 25 kemo, anasema namna gani? Kama mtu anafuata maneno yangu, Huyu afi ani oyo ulime ya Yesu igari moyo muntu retaya gukura bona nyore dunia. Yesu akamotebia, Yesu akamwambia, nche ninche okobokigwa na obogima. Oyo onyegenire inche na isa gokwa nabe moyo, na onde bwensi ore moyo na oyo onyegenire tagokwa nonya ng'ake. So the children of mama, my sisters, by the way, nilikuja kupata kwamba your mother is about the age mate of my mother. My mother is born 1950 and I'm the first born, and your mother is born 1952. So these people are in the same age set. Si ni kweli? Alafu kwenyu ninyi ni wasichana watatu, kijana mmoja. Kwetu sisi ni vijana watatu, msichana mmoja. Ona turujiga abunga nabo onye tuumira na karango bwa matimbura. Iwa sikiza kwamba aliyelala aliye katika Bwana afanyi nini? Afi. Oyo ore ime ya Yesu tari gokora ki? Tari gokwa. Ng'oyo mwegenire Yesu oyu igoro emanyete ng'a takwete obwira amakweri. So mama yenyu, kulingana na vile nimesikia akielezewa kwamba alikuwa Mkristo wa vitendo. By the way, let me tell you, there are three surprises we will meet in heaven. One surprise, pastor, kwa wote ambao mko hapa, kuna watu ambao hapa duniani mkiwaangalia mnajua kwamba hawa mbinguni watapatikana. Naelewana? Lakini ukifika pale utawatafuta wanakukosa. Bakuburi erindo omanya kubori naki pastor Nyakerumanga yare Yesu amanya gokorokia ebicha. This is now for example my pastor ng'a nonye ore nkomorandia agaturire chinyomba chia abandu gote ebicha mbiri erinde otebe ng'omonene ebina biao na ebia boronge. The second surprise, kuna watu ambao huwadhani kwamba watakuwa mbinguni, lakini matendo yao yalikuwa ni matendo ya kumtukuza Mungu. Walikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. You will meet these people in heaven. Abantu betutakagerete okoumira ng'a noyo nakiakora gento kieki imekuwaje na huyu amepatikana hapa. Unabona pastor simbatebi mugwika nawe urutu muntu okuri Steve Stevana akiwa mbinguni akutane na Paulo mbinguni, hata uliza Yesu maswali, hata uliza Yesu maswali, imekuwaje huyu afanye nini apatikane hapa na kianyarekana. Because Stephen alipomuona Paulo mara ya mwisho alikuwa Saulo na alikuwa anampiga mawe hadi kufa. Magana huyu manyeko yaumire mkono. Lakini Paulo na akarararia na akare igoro Stephen tamukagirite naye nabikunyarikana abantu mbara utakagirite uguchi kuumira igoro egakana kia gatatu. Aye omonyene togokora gento ki eke? Nabo ogotiana gwateba ng'a aki bori nkobe mbabe. Tinkoreti eke tinkoreti, lakini ime yao nomanyete ng'a nakora ki? Nakora. Eke nakora. Bang'ina mong'ainerereti kabisa ng'a omogaka, omogaka aki bori baba bori. Mbwati baba iga bori, mbwati baba. Inche nanya gosoka isiko y'enyuomo yane, lakini nomanyete ng'a ekero gwachire echiiro tari chiiro gochia. Nari nakwanire gose? Gose nagoseire omonto? Nabo omanyete ng'a chisabari chiria ogochibua abana tari sabari ogochia. Lakini gokoirana aye nomotakatifu. Gokonya gosibia enyomba agaigwa ore ng'a Morena one boigoro ngosuka nde gochia ang'e ani ngochia ang'e nomosacha omong'ao ocha gochia. Ikiabari lakini. Abasacha aba nabo okoimoka kwabete enyimbo gochia inse, gwasoka ng'a iga nagende etaoni nebenki nkochi inche kobarigeria ekwerende. Kogoika etaoni ndogo ndogo noyo ekorete ki? Noyo ere. Ndogo ndogo keria ekogosaba igo okorua bwango kwamotebia ng'a anything for you sweetheart, consider it done. Eki negesongo ekiya. Lakini omong'ina oo ogokoboria, omorimo omochingo ng'ai okomanya nkorusia chibesa. Moigwete amang'ana aya? Naende by the way nabegera. Nabo okomanya omonto ekero agokwana nomopango okande chigari echi tokorina nyakirima ngochikora gochira amagana. Nabo okomanya omonto ekero agokwana nomong'ina oye esimi na ekero agokwana nomopango okande. Ekero agokwana na mokaye naki omaete? Ki bono okonya gonchandera ninki? Ning'o otoretaneri gose namaguta? Yaani aria nagora ndiaera, naki bono abanto more? Inche momanyete ng'a ngochia narema chibesa? Ake igo yarima omopango okande okwane. Mmh. Sasa. Eh, nakusikia. Si unajua si tulikuwa tumesema tupatane. Ngoja, ngoja niko kwa mahali hatuwezi ongea. Nikishuka si nitaenda kando nikupigie simu tuongee. Omanyete nabo more iga. Ase mwanangere tiatiga mbatebie. Naki Yeso agoteba, Oyomwegenire, oyo tagokora gento ki'eke, tagokwa. Oyomwegenire Yeso amanyete ng'a nonye naetwe efamiri, eresponsibility yane enene namba eyemo nokorenda efamiri eye mpaka nyeike oboruoti bwa Nyasae. Omong'ina oyo amanyete ng'a nonye nasoete efamiri eye, omosigo one number one nomosacha oyo amo nabana mbaike oboruoti bwa Nyasae. By the way omosacha nare origete egetabu gekorokwa Kliniki ya Ndoa. Omogano nore nasomete inwe okoransekia. Risacha eri rigocha ritindete riatebia omokungu ng'a aye kwandosirie, tindochi nonya negento nanyuomete aye, imokia emesigo yao okore ki? Ogende. Mambia tinkonyora nkoirana, okoirana mambia onyore omokungu ng'a akorete ki? Yaya. Nagotebetie ogende, omong'ina oria okire. Rituko erimo akanywa akaera, akaimokerigwa gocha. Omokungu oria akanyora ng'a mbora nantebie ng'imokie emesigo yane rero nario nkoimokia. Akarangeria egari, omosigo omotang'ani ogosoa egari ime ning'o? Nomosacha. Akamanya koreta ebinto binde, oria iga anywete aerete. Naende agatebia baria bakora ekwerende bamorenta ng'a momente naende atinde mono. Bono akaera pi. Kagoika sobo, akamoira Erumu ya ng'ina eria yaye akarara akamwarera ororo buya akarara. Agaisaransa iga abwo ensemo. Na ebiesigo ende nere akabanga nse abwo. Omonto oyio okoboka ng'a ng'a iga iga nde oyo okomotebia inse iga, Inki ngokora? Mbora gwantebeti ng'ende nemesigo, na omosigo one omotang'ani naye. Omokungu omong'aini noyomanyete ng'a omosacha oye noro omosigo namba irenga? Namba eyemo. Omonto oria okomoboria ng'a nee, nakobiara namanyete ng'a naende nere twakobwaterana komogocha nyomba. Nere twakobwaterana komogocha. Bono naki togokora? Akamotebia, Bono egento ogokora neki, egari eria kwandetera, naende nyerangerie, aye otige baba agende mogondo, tosoke ng'ora togende, tinkogoseria naende. Omonto oria akagenda, korwa erio agasika omokungu omanyete ng'a omosigo namba eyemo ase omokungu oye ning'o? Nere. Nere akamanya ng'a omosigo namba eyemo one nomokungu oria, bakaimokererania obogima. Inki ntagete goteba? Yeso oyo ekero twamwegenire, nere ogotwegeria naki yeye ndiye anatufundisha kwamba the first responsibility, jukumu la kwanza ambalo ametupatia ni kutunza familia zetu. And you are a better man or woman by the way you take care of your family. No wonder wa, wazungu wanasema kwamba the worth of a man is not how much wealth he has made, but what kind of a family he leaves behind. Abasomi baria moigwetie amang'ana aya? Ifamiri ki ekero togocha iga iga titokumereti mong'ina oyo mono. Ekero tokorigereria abana baye enchera bare iga iga, ng'a nabo togokwana gochia bono omokungu oria omokungu oria. Tari bo gaki? Nonya okwete, gaki mwarora abana baye, abana nabwo bakoorokia ebicha y'omonto. Nabwo bakoorokia omosacha buna are omosacha otakeire gosikwa. Abana nabwo bakogera oborokwo omokungu enting'ana, buna omogusia agoteba ng'a okoibora okuya gwakora mokungu monyaka gento ki eke? Enting'ana. Onye gotagete obe enting'ana, tigana nebinto biria biokonyakwana korigia emepanga ya kando ya nyomba. Ng'akwa ore nyomba especially aba ba dot com, esimi igo obegete simu imeweka password sijui ngapi, ukienda kwa message password, ukienda whatsapp password, ukienda facebook password, yaani monto nataka gokorigi tagokonyora. Chisimi chinde kogoika nyomba oyio nomosacha bono, kegoakwa nogotama gochia isiko. Aye tata gaki tomaeti nyomba karati. Ore omosibwa. Gaki abasacha aba mbarorere amabera, mbarorere amabera gaki, mbarorere amabera. Ore omosibwa, I love my freedom, Reverend I love my freedom, I want to live a free life, tintageti ngoika nyomba nanya gotama ng'a nesimi ngotama nero, mm Ntagete abasubati abaminto kobakong'akera, nabatebi ng'a nyomba nde, bantebie emechando yabo, na omong'ina oigwete, nabae ebirengererio ng'onye nkoba, that is my freedom, inche ning'anchete obosibore bwane. Bono abanto mwabeire chislave chi'esimi, mwabeire abasibi ba gento ki eke? B'esimi. Okonyora omong'ina obwate esimi yaye, riria agochia konyekuna iga, bori ng'a esimi yane nki oriete oo? Nki nakogorera esimi? Nakogorera esimi? Ntareta iga arete esimi yane. Akibori gokonyora okogotebia iga agwo iko manene. Aye genderera konyekemba rituko erimo goika oumere amang'ana ime. Ase bono gaki, na nebimura ebi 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 biamia amarere, buna oyo narwete niye mambia. Esimi, ase karetire amang'ana amakoro. Lakini Yeso agoteba ng'a, Yesu anasema kwamba yule ambaye ameniamini na ananifuata huyu hafi. I don't want to die, si kwa maisha haya but I want don't want to die the spiritual death. Kifo cha kiroho ni kifo kibaya. Monyigwete, lakini niambilie mwenzako kwamba usitamani kufa kifo cha kiroho. Mwambie hicho ukifa hauna tumaini milele. Yes, you are done. Hicho kifo cha kiroho ukifa hauna tumaini milele, lakini ukifa ukiwa ndani ya Yesu, wewe haujafa. Yesu anasema wewe uko hai and you will be alive with him forever. He repeats the same words in John chapter 8 verse number 51. Somango. John chapter 8 51. Chapter 8 51. Ekene ekene nabatebirie. Ekene na ni u, a, na, hakika hakika amina amini nawaambia. Ekene ekene nabatebirie. Omonto karabwate ring'ana riane takorora amakweri nonya ng'ake. Yes. Mtu akilishika neno la Mungu, huyu yuko hai. And this is what I discovered, Pastor. This is what I discovered. Haya ndio niligundua. Sometimes in this life, nincholia na akabekeirwe huyu. Mimi ndio yule ambaye nilikuwa nina dance mpaka pombe inanunuliwa inajaa kwa bar. Mimi ndio yule ambaye nilikuwa nimeogopwa katika kijiji chetu and around our home kwamba usikosane na kijana wa fulani, huyu akikushika atakupiga, atapita na wewe. Mimi ndio yule ambaye nilikuwa najua kwamba maisha ya raha ni wakati umelewa, watu wanakuona ukiwa umelewa. Musacha buri, musacha buri. Alafu kama nyagoika nyumba kungwa. Ningwa musacha ra. Elitongo ati no nyankende kwaretera ba. Ngwa musacha. Ando kumubetere linga tebanche no musacha. Mwana lindo kuminga umuntu ori kiara ka aranga ante bae no musacha lakini me aya maete ngane lichara. Igwa. Nikagundua kwamba hakuna maisha ndani ya ulevi. Nikagundua hakuna maisha ndani ya madawa ya kulevya. Nikagundua kuna maisha katika maisha ya anasa. Nikaja kugundua kwamba maisha ya anasa ni kutafuta pesa kupeleka. Akiworia balevi bale matu bamakwanere inje n'omulevi lakini bono nakabeire igo n'omulevi ninche ndabatebia kwanya kumanya bino orumuriri batiki kwarigi chibesa gose nomotienyi omoka aye koimoka kwagenda ebaa gwatigira omonto ori bwa ebaa pastor ng'aye genda oragereria mokaa obuya inche mokana tiga araraba iga genda osomerie abana bao abana tiga barakora ki tiga baraba iga genda bweboe buya inche tiga ndarakora gento kieke. Maete niligundua kwamba a person who was so learned, sababu mimi nilienda by then I had completed form 6 lakini nomanyete reverend nkenyora ngotara nesilipas eng'ao eng'ao naende nkonyesibera risakara rie nylon nero ng'ebwate chitirisa korwa maega ine form 6 form 6 mpaka ngekuminga gaki gose ng'oe na egasi nkorakorande nanyora ebibesa lakini ng'ai nkoira na abanto nkorageria ngateba ng'a monto moroche omobere oyo naiboretwe na mauga maka nkanyora na keire mpaka nkobeka erong'i gose 22 aba 22 ase eng'encho amarungu aywo konyora aikire mpaka ase ambiri nonye endagera. Egasi ende yonsi nakorete ki? Akibori ntabwati gasi, nkanyora narigiri chibesa, ake akaiga ebikonda bike bike, naagacha iga akanyomba ke ribati, ngakumia ng'aki echi chionsi konyora ng'ai chigochia. Nkanyora nagorire ebing'ombe akamo, bobere, botato, bobe. Ndoche bono konyora nkoa abanto chibesa chinyinge. Ngateba bono tiga mbe omokristo, nkagenda ekanisa. Ngachora Yeso koba omotoori bw'obogima bwane. Riria nasoa, ngateba, Aki omosacha bori tinkobaseria, egekora chiombe ninkorete ki? Nimbwate. Omanyete eke nachete konyora? Eke iga bageni mbaiga. Riria kare Reverend nabegete mpaka ebinto biria emechie naki omanyete baikorokwa, ebisi ne chinyongo. Yeso naigete akansa dreadlocks nabo agochiroka chidread yakirire mono. Lakini nkamanya gokumia ng'a naende buna nkamomanyete naki nare kororekana gose. No wonder nare gochia koboria nonye moiseke onde obosani ong'anga. Lakini riria nanyora Yeso, ekero nanyora Yeso, akiboria nkanyora enyaroke engiya ogokumia, nkorarigereria nonya ndero nakumia ng'a oyo ere tang'isaini ase Ime ya Yeso obuya mbogorete ki? Mboroo. Aki makweri taiyo, buna agoteba ng'a ere nobogima, ukweli Yesu ni uzima. Naki yarenge koba buya, ingelikuwa jambo la busara namna gani kwa wote ambao mnanisikiza, ya kwamba hata kama mmefiwa, Yesu hajafa. Bwana asifiwe. Hata kama mnaomboleza, Yesu bado ni Bwana. Hata kama mnapitia magumu ya aina gani, Jesus is still on the throne, na yuko pale kwa sababu yako. Akianza kutengeneza mapito yako yatakuwa sawa, haijalishi unapitia nini na nini. Onye pe, I can speak forever. Lakini wanasema one word for a horseman is what? Bono mbarenga bagoteba ng'a tindakwana kende aa. Mbarenga bagoteba ng'a pastor gwakwanire inse buna nainche nkonyete. Bwana wa mabwana tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa sababu ya muda ambao umetupa kuongea neno lako. Bariki kila mmoja ambaye amenisikiza, na kwa njia ya Roho Mtakatifu mfungulie ili aweze kuishi kwa mpangilio wa neno lako, ili Baba yetu, hata kama tutapoteza maisha haya, lakini kiroho tuwe hai na wewe milele, ili siku moja ukirejesha ufalme wako Yesu, tukulaki mawinguni, twende na wewe mbinguni kupumzika. Amani yako iwe na kila mmoja wetu, na mioyo yetu ivune kwa ajili ya maisha ya umilele. Ni katika Kristo tunaomba na kuamini, amen. Inki mwatagete gokora next nyakorima ne family mogosabera gose ne erongori elongori wamesema ni vema naki mwatagete koyesanga. Okay, okay. Sasa kwa wale ambao tumetoka nje, Wakisii tuna kitu tunaita rongori. Rongori ni ile faraja ambayo tunaachia hawa ambao wamefiwa. Baada ya hapa, bado kuna wageni ambao watakuja kuwafariji, na huenda wametumia fedha nyingi, hata wengine kurudi pale walikotoka itakuwa ni shida. Sasa ni wakati wa kuomboleza na wao, manake Biblia inasema lia na wanaofanya nini? Wanaolia. Sasa wakati huu ningependa tuweze kutoa, sijui mkwa ya kira anga mkwa ya kira itaro kwaya tenenanga ile kwaya ya itaro uniform nere ekwaya eria ya itaro ng'aimori mwaba abango abadikoni nimwete abande baino na abadikonesi abande na abarai bane. Mogosuka gocha bosio iga iga mbatebie, nataka tumalize hii kitu kwa haraka. Bera bwango gaki abana baria baminto. Abagotu mono barabwo mwabatiga abang'ina baria bagokong'akong'ire, mwabatiga omanyete baria iga barabwo bono baterere Yeso baganye amakweri. Tari bo gaki? Mokonya kobasumbua nebinto ebinge. Naende omanyete chikanisa abasacha iga baigete igoro kare. Naki ekora chikwaya okonyora ng'a abakungu nabwo abange. Abasacha nigoro bakaganyerete. Bono ekero mwatenenire igo, ntagete mosebererekane gochia maate iga iga na gochirogora aa, ee, na gochirogora aa, alafu morue esadaka yaino. Aba more ebirogo iga iga twabekerete ebirogo, inwe iga mokondetera iga iga, naikire emiaka hamsini na tatu. Igo tingisaine ndagotebie ng'a Nyasae agosesenie naende osesenie. Ee, nainche igo naisenire nkoseseni. Bono ninchwo erinde ngosabere amasesenigo. Iga togosaba, ng'ai omorandi oria oyomo are ogosabera esadaka. Inchwo angerwe ng'a chwa, tenena aria oka buna omoika orakore aye, eng'encho eyio. Mbuya mono. Saba bono pastor. Eh, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu naliinua jina lako, nasema ni asanti Baba, ni asanti kwa sifa na, na shukrani sikurudie. Asanti kwa neno lako ambao tumesikia, tumefarijika. Neno lako litusaidie. E Mungu amani, utende sana miujiza. Tazama watoto wako wanaenda kutoa sadaka kwa ajili ya kuombolezea na kufariji wenzetu. Mungu wa amani wabariki wanapotoa. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante sana. Sasa eh, kwa wale ambao tumeketi kwa vibanda tuanzie kutoka pale juu tafadhali. Mtugu wangu mlango higo. Mkija unaweka hapa alafu unarudi unaketi. Mwe ulio kwa baro kwa example. Na hata kama kwa sababu kwa sababu Mungu tengeneza hivi. Kuya mono. Mtu wetu. Tafadhali, tafadhali kuya mono bali. Umanye tunabatebia hata kama ni familia. Huyo kwete mtoto. Ndio. Ndio. Mbuya mono, mbuya mono mwe, mbuya mono. Thank you very much. Mbuya mono. Ogochaga iga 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 mwesiga. Reverend Baroki for example, buna mogokora ebinto ebi, intwe igo ogocha gocha renta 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 renta. Erinde tokore egento keke tokore egento eke, intwe korwa maate iga iga gocha gocha iga, mbuya mono Nyasaye abasesenie, bono nabarokanire kegima, mbuya mono, mbuya mono sana endugu yane. God bless you. God bless you, Pastor. God bless you, my pastor. Asanti. Kotogenderete korwa erongori igo, abaiga obatutumirira rambirambi yabo, Agostino Mbongi, ase nya- ase Angela achiete, ototumira 1000, Peter korwa Sosera, shilingi mia moja, Ruth Nyagechanga, elfu eyemo, Bwali Dolphin, elfu eyemo, Anthony Kirage mu MCA, chilifu ibere, Honorable Mheshimiwa Manduku, chilifu ibere, Sheila Magoma, kurwa USA, chilifu ibere. Nayo nyekwaigwa erongori, watu mugocha, abokoyereta, sese ni wasana. Mbuya mono gendera koreta. Mbuya mono mwana abasenie, Mungu awabariki sana. Mwana abasenie kegima. Mwana abasenie. Mwana abasenie. Mwana abasenie. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mbuya mono mwana ndugu yangu. Asanti. Mbari bagoteba ng'a mbabwate chibesa batagete gotoma, igo ngokoyachentia withdraw direct insa nkoe ebesa yao orwe. Oria otagete korwa ebesa tari ogotoma gochia enamba. Withdraw sahi nkoe. Eachentia ere 07 25 28. Withdraw sahi nkoe. Orwe. Asanti. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana mnavyoendelea kutoa. Hatujaombea familia na kama mmemaliza kukusanya, kwa tafadhali leteni huku ili tuweze kufanya abaseseni kegima. Bwana abaseseni. Sasa wakati wamefanya hivyo, tafadhali naomba mniletee familia huku, mniletee familia ili tuweze kuwaombea. Tumane kukula ibada, familia na ije huku mbele, reverend waongoza wakija. Bandetere ili tusabe, ili tubasabire bonse mpaka abantu tulimumungila waleta wote ili tuweze kuwaombea. Wakati wanapokuja namna hiyo, tafadhali nikiona wachungaji wa kutosha, wachungaji wote, haijalishi umetoka dini gani, kujeni hapa ili tuweze kubariki familia. Wachungaji wote mtakuja huku mbele, tuizingire familia, kisha tuweze kuwatangazia mibaraka. Tafadhali waleteni pole pole. We will be brief because of our sister. I can see she has a challenge, so tutajaribu kuwa wa haraka sana. Yeah. Abagotenenera abumoroji. Yes, wachungaji songeni kwenda huko kwa sababu dada yetu ana challenge kiasi. Wachungaji tafadhali simama nyuma yao, simama nyuma yao. Ukisha simama nyuma yao, asante karamu atenenire maega yabo igo. Wachungaji, wachungaji, you can spread mpaka huku juu, spread mpaka huku juu, alafu kisha baadaye zote tunataka kushiriki katika hii ibada wachungaji. We want to all of us take in this ordinance, na kile ambacho tutafanya wachungaji, nitaomba kutoka hapa, lakini nyinyi mtainua mikono kuelekeza familia, mtainua mikono kuelekeza familia ilinde eng'enche hiyo tutakuwa tumeshiriki katika hiyo ibada. Kwa hivyo inueni mikono ili tuombe. Tupendaye upeo, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya siku ya leo, na sababu ni siku ambayo tunamlaza mama yetu mpendwa mavumbini, kungojea kurejea kwako mara ya pili ulimwenguni. Baba, ulitupatia huyu mama miaka 70 iliyopita, ameishi nasi na amekuwa wa mibaraka, kwanza kwa familia yake, kwa kijiji, kwa kanisa lako na kwa dunia nzima kupitia kwa uzao wake. Tunalishukuru na kulibariki jina lako kwa sababu ya maisha yake. Mbele yetu Baba yetu na mbele yako na mbele ya kiti cha enzi wamesimama wale ambao mama amewaacha nyuma, ambao wanapitia katika hali ya huzuni, lakini umetuahidi siku ya leo kupitia kwa neno lako kwamba wanaokutumania, wanaokutumainia hawafi, wao wanapumzika. Tunataka kuamini kwamba mama amepumzika. Baba, waliobaki nyuma ambao ni watoto wake, Mungu tunaomba kwamba ujipatie mioyo yao kwa ajili ya uzima wa milele, uwaandae kwa ajili ya kurudi kwako, uwapatie tumaini ambalo linapita kaburi na mauti, kwamba ndani yako na unapokuwa Kristo kifo hakina uweza. Jina lako lisifiwe katika maisha yao. Uwabariki na uwatumie kuwa wa mibaraka kwa ulimwengu mzima, jinsi ulivyokuwa unamtumia mama. Amani yako iweze kuwa na kila mmoja wetu tunapoondoka hapa, utupe mibaraka ya kusafiri, na tukifika salama tutalihimidi na kulitukuza jina lako. Na pale ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, kwa njia ya Roho Mtakatifu tudhihirishie, tuungame, ili hata kama tutalala usiku wa leo, tulale tukiwa na tumaini la kuamshwa na wewe mara ya pili. Hebu jina lako lisifiwe katika maisha ya kila mmoja wetu, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, na wote waseme amen. Amani ya Bwana iwe nanyi. Abakore baino buya mono, buya mono. Eruga iga efamily na kimwe bangete Gakora. Eulogy of the late Mama Jemima Bosibori Omae, Toto, Early Life. The late Mama Jemima Bosibori Omae Toto was born to the late Nathan Ongera and the late Esther Nyarangi at Amasege Village, Masaba South Sub-County, Kisii County in 1952. Her siblings were the late Elijah Nyanchoga, Mariam Kemunto, the late Bathsheba Boyoni, the late John Mabera, the late Beldina Masiara, Kane Bomboto, David Moinani, Anna Nyaboke, and Tabitha Nyasugusha. The late Jemima was the last born in a large family setting and exhibited an exemplary spirit of love to the siblings and the family at large. She was a darling to all those who interacted with her. Education. In the year 1962 to 1963, she schooled at Amasege Primary School and later joined Upper Intermediate at Gesabakwa from 1964 to 1966. Baptism and marriage. She was baptized in 1964 in Amasege SDA Church, which then was Gesabakwa. She was married to the late Naftali Onkoba Omai in the year 1969. She was sister-in-law to Nyakeramba Onchiri Omai, the late John Omai, the late Genesan Perez Obonyo, the late Francis Matonga, the late Pastor Richard Mariaria, Isaiah Matonga Rangi, Reverend Elkana Michira, Peter Umbura, and Lusweti Shadrach, among others. She was aunt to the late David Onchiri, Bishop Dr. Kefa Nyamwea Omai, Elijah, Reverend Dr. Henry Omai, Mesha Kobonyo, Naftal Ndege, Principal Henry Ogoti Mutando, Gladys Lusweti, Kennedy Shadrach, Mary Malak, Ege Tunginye, Robert, Paul, Yukabeth Meshach, Mary Evelyn Richard, Henry Siko, among others. Professional life. Mom Toto successfully completed a copy typist course in the year 1974 in Nairobi. In the year 1976, she got a job as a secretary at the Lands Office, where she worked for 1 year and only and opted to leave her work and take care of her family she had left back in Nairobi. Sickness and death. Toto was known hypertensive on medication for many years. On Monday, 17th October, the fateful day, Mom Toto woke up vibrant and jolly as usual. On her way for a call of nature at around 6:20 a.m., she collapsed and died. Toto has left behind 3 children, Gladys Mora, Angela Buari, and Pope Isaboke, and 5 grandchildren, Barbara Akinyi, Sharon Moige, Del Mokaya, Sean Ruby, and Dylan Mogambi. Tributes, Gladys, Toto, my matriarch, confidant, my prayer partner and warrior. Kwani ni jambo lipi hilo asiloliweza? I loved you so much as you loved me too. You are my mentor. You taught me how to live with people, taught me how to pray. I shall sincerely miss you daily, your daily phone calls asking, Professor ya Toto, naki kwabo kirerero. I shall miss your smile and infectious laughter. Sleep well with the angels, lovely Toto, till we meet again when the stormy winds are over. Ngosomande tributes on behalf of momuro mwabo nyanya Caleb Omboto amona Nyekundi Mochengo amona basubati bamwabo balitogorokanga the Musketeers. Brother Caleb Omboto igagoteba iga Jemima no mwana ominto omokogoti namwanchete mono korwa arenge omoke agasoka gochia ase Naftali omae twarenge gosoma komo Kampala ase eng'encho twarenge abasani na mokoyone omae kera ekero achiete bwoye akanyora abana baye bane tokamenya Nairobi nomogaka oye mpaka abana bagakora chisukuru twanchaine na omwana ominto Jemima goika engaki yogosira kwaye nasiririe omosani omwana twanchaine mono ase obogima bwane. Nyegenete ntoumerane ase obondo bwa Nyasae aria igoro. Nyakundi, nephew ya nyanya gagoteba iga, Nanche enachete komenya omochie oyo o mama bosibori omae ekero tata nyagosira Naftali omae andetete iga iga omwaka 1988. Nabo twamenyete buna nabo twamenyete buya sana nomong'ina Bosibori emiaka ya emiaka eyio yonsi, bosibori ekero agosira, ninche arangeretie mokonye. Omonene nere omanyete ogosira kwa mama bosibori. The Musketeers, abasubati bamwabo baria babere batigarete, Anna na Tabitha, igo bagoteba ng'a Toto nomwana ominto okinete buya, twabwate obwanchani obonene nere. Toto orenge gotosemia mama ekero arenge korwara, sorry, toto arenge gotosemia. Ekero arenge korwara, toto, Tabitha na Anna ntwarenge kobwatana amo, twakonyana ebirengererio, nigo arenge gotosemia nonye orenge omwana omoke ase tore. Korwa abwo tokabwatana tokaba egento ekemo, abanto batato. Ebirengererio ebimo, na erieta Three Musketeers noo riruete abwo totari gotigana. Bono amakweri atoatananire, toroche totigarete embeo igoro. Omwana ominto genda buya ntoumerane ase eparadiso ya Nyasae. Bye bye Toto. So ninapeana rambirambi zangu pia kama mjukuu wa nyanya, inde omochokoro bwa Elijah omwabo omwabo Toto omonene. Kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya wazazi wangu wasio hapa, Samuel Wesley na Francisca Kerubo, barenge abasani abanene ba Toto. Mi naitwa Mbarak, asanteni. I'm going to assist my sister here to read Angela's eulogy. Angela says, Toto, my mom, my intimate friend, you suddenly left us without saying a word. Mami, thanks for the lessons in integrity, kindness, courageousness, ambition, and love. You treated all of us with dignity, and you are my confidant, encouraging me to keep going always. You've taught me to live a humble yet very fulfilling life. I will forever embrace and cherish the amazing memories we shared. You will forever live in my heart. Rest, Mom, well, till we meet again. Pope, Mom, I stayed with you the longest. There is no single day you got tired of me despite my condition. I believe we shall meet again. Goodbye, Bosibori. Love you so much. Barbara, Grandma, your life was full of loving deeds, forever thoughtful of our special needs. With tearful eyes, we watched you and saw you pass away. Although we loved you dearly, we could not make you stay. Those special memories of you will always bring a smile, but you are forever in my heart till we meet again. Del, Grandma, your life was full of loving deeds, forever thoughtful of our special needs. Today and tomorrow, my whole life through. I will always love and cherish you. I chose not to shed a tear because you are gone, but smile because you live. Rest in peace, Grandma. Sharon, to Grandma, you are the grandma filled with love. I will assist you finish. Sorry, pole. Sharon ni huyo mwenye ameondoka hapa amezidiwa na majonzi. To grandma, you were the grandma filled with love who had such a wonderful way and time spent with you was a special gift. Each day was a magical day. Thank you for being a wonderful grandma and for creating wonderful memories that will live on forever. Rest in peace, grandma. Love and miss you so much. Until we meet again. We cherish the amazing memories we shared. You will forever live in my heart. Rest well, grandma, till we meet again. On behalf of the family, KCV 551P. Tangazo, tangazo. Kuna gari KCV 551B. Tafadhali tuwaomba uweze kusaidia ndio wengine waweze kutoka. Asante. Kwa niaba ya familia nataka kuchukua fursa hii kutoa photo plans na kufuata ratiba hii. We want sincerely to thank the church Itaro SDA Church ase enchera y'okoroberia emeroberio ye rituko eri iga ria rero rianyarire koba rikogwenera. Tokoiraneria oyominto Cabinet Secretary Ezekiel Machogu korwa Nairobi, ere aigwete amang'ana aya iga nabete igo ogokonya okonene kobairaneria bonsi pi committee ya Mwamatonda ase ogocha amo bwango naende ekero twanyorete eripoti eye iga, onde bwensi pi oikaransete inse aa omanyete ng'a orwete ase efamiri ya Mwamatonda, igo tokoiraneria ng'a mbuya mono ase eng'encho y'okobwaterana kwaino, erinde tokanyara goika ase twaikeire. Abasani bonsi pi, all relatives, both from here home and from Gladys' side and Angela's side, we want to thank you Natiga bakwana. sincerely for the effort and the contributions that you gave, that we want to assisting the program, and now we have come to the end. Home committee, committee ile ya nyumbani, pia tunatoa shukrani zetu tukisema ya kwamba Mungu azidi kuwabariki kwa sababu ya kazi njema ile mlifanya. Tuko na committee kutoka Nakuru, tuko na committee kutoka Nairobi, wote tunatoa shukrani zetu tukisema Mungu azidi kuwabariki na kazi ya mikono yenu iweze kubarikiwa. Asante. Tunasema ni asante kwa kila mmoja yenu, hata yule tutataja jina lake na hakuhusisha katika habari hii, pia tunashukuru kwa sababu hata wewe ulichangia, na Mungu awabariki. Amen. Tusimame kwa ajili ya maombi tafadhali, tusimame kwa ajili ya ombi. Familia tukielekea kwa chini, tusimame kidogo. Mtakatifu, wakati mwingine tumekuja mbele zako, twakushukuru ulikuwa nasi tangu asubuhi hadi wakati huu. Tunapoenda kumuraza mwenda zake mahali ambapo atakaa hadi ufufuo, uwe nasi wageni wetu wote watakapotoka hapa, mibaraka iwe nao na sisi familia ubaki nasi katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Sasa wajukuu wale walikuwa na nafasi ya kuimba, mtakuja muimbe, mumaliza haraka, mkuje hapa tuchiunge huko chini.